ตอนแล้วกดคังตาคังโกนตัวแบบกัดกอดเธอไอ้กอดบ่บากอดไอ้อย่างนั้นนะจ้าจ้าโอ้ยยังเธอตูนตีจีโกนบอมเป็นตูนตีอ๋อหลัตะเพียงปุ่ยยงเจอแต่ยัยจังตึត្រូវอ่านั่ชนีน่ะเจยะี่ยอมไว้ได้ยังធ្វើបានอ่าบองអ្វីដែលយើងធ្វើបានយើងគួរធ្វើនឹងហើយហើយអ្វីដែលធ្វើមិនបានតាមអ្វីវាតាមបច្ច័យហ្នឹងកុំឲ្យតែតអាម្វីចដែលយើងធ្វើបបងានយើងអត់ធ្វចើាចាចាហើយដល់ពេលដល់ពេលចាំតែសោកស្ដាយដូចវាអត់ជួយអីបានណាចាបងនិយាយសនិោយកាយស្ដដាោយយសោកស្ដាយទេប៉ុន្តែជួយអីអវាាអត់បានវានិអយត់ាយជាដោប្យរសយមោសជន៍មបងប្អូនខ្ញុំទាំងអស់អត់ស្ដាយមិនថាមិនស្ដាយពុកគេស្ដាយស្ដាយគាត់ប៉ុន្តែអត់ស្ដាយក្រោយត្រង់ថាយើងអត់បានពេញទួនទីអីយើងអត់បានធ្វើអីអញ្ចឹងហ្នឹងអាហ្នឹងអត់ស្ដាយកន្លែងហ្នឹងត្រង់ថាយើងព្យាយាមមើលគាត់ថែគាត់ជួយគាត់តាមដែលលទ្ធភាពមានអ្វីដែលអាចជួយបានជាលើថាតាមស្ថានភាពកូនហើយនិយាយទៅពេញទួនទីជាកូនជូនគាត់វិញបានប៉ុណ្ណាហើយប៉ុណ្ណឹងហើយអត់ស្ដាយកន្លែងហ្នឹងអត់ស្ដាយចខាងបានព្យាបាលគាត់បានជួយមើលគាត់បានថែទាំគាត់អត់ស្ដាយកន្លែងហ្នឹងានឹងហើយសាធុសាធុបងនឹងហើយត្រឹមត្រូវហ្នឹងជាផ្លូវត្រឹមត្រូវចាហើយនិយាយទៅរវាងពួកខ្ញុំជាកូនដែលបំពេញជូនគាត់ពេលលក្ខណៈចុងក្រោយហ្នឹងមានចាស់ចាស់ជាច្រើនដែលគាត់មានការទើសទាល់អន់ចិត្តអីចឹងដូចថាបំណងពួកគាត់ហ្នឹងគាត់ចង់ជួយហើយគាត់ចង់ជួយតាមទម្លាប់ប្រពៃណីពួកគាត់ចាស់ចាស់ចឹងណាប៉ុន្តែពួកខ្ញុំអត់ព្រមអនុញ្ញាតឲ្យគាត់ធ្វើពួកអីពួកខ្ញុំខ្ញុំដឹងថាគាត់យ៉ាងណាចឹងទៅខ្ញុំក៏មិនព្រមឲ្យគាត់នឹងធ្វើពួកអីខ្ញុំដឹងថាពួកខ្ញុំនៅស្ដាប់ឮឧទាហរណ៍ដូចថាមុនគាត់ស្លាប់2ថ្ងៃគាត់លែងកម្រើកលែងដឹងអីអស់ហើយបងគាត់ថានៅសេចក្ដីនឹងនៅឮយើងនិយាយហើយពួកខ្ញុំអត់ចូលចិត្តស្ដាប់ធម៌ទេនិយាយដោយស្មោះត្រង់អត់ចូលចិត្តស្ដាប់ធម៌អត់ចូលចិត្តស្ដាប់លោកទេឬក៏ស្មោកទេអត់ចូលចិត្តសោះហ្មងរហូតដល់ពេលហ្នឹងហើយចាស់ចាស់គាត់ប្រមូលគ្នាដោយថានៅសពភូមិចាស់ចាស់គាត់ធ្លាប់ជាទម្លាប់ដោយថាអ្នកណាឈឺអីចឹងទៅគាត់ទៅជួយគេថាជួយឲ្យធွយចឹងណាបងអាហ្នឹងខ្ញុំសុំជួយចាញ់ម្លែកឡើងហ្នឹងតិចចុះគាត់ថាជួយឲ្យធွយទៅសូត្រទៅអីចឹងទៅប៉ុន្តែខ្ញុំប្រាប់មកដៃខ្ញុំថាគាត់ថាមិនក៏គាត់ឲ្យមកសូត្រអីចឹងណាគាត់ថាគាត់មិនដឹងធ្វើម៉េចព្រោះចាស់ចាស់គាត់មានសទ្ធាមានចិត្តអីចង់មកជួយចឹងទៅក៏ព្រមឲ្យសូត្រដល់ខ្ញុំថាឥឡូវម៉ាក់ប៉ាគាត់នៅឈឺយ៉ាងម៉េចប៉ុន្តែគាត់នៅដឹងចឹងសួរគាត់ទៅថាគាត់ព្រមដែរអត់ខ្ញុំឲ្យម៉ាក់គាត់ទៅខ្សឹបសួរប៉ាប៉ាក៏អត់ឆ្លើយប៉ាគាត់ឆ្លើយថាហើយខ្ញុំសួរតទៀតថាឥឡូវប៉ាចាស់ចាស់គេមកសូត្រធម៌មួយម៉ោងពីរម៉ោងចឹងប៉ាអញទទួលបានដែរអត់ហើយព្រមទេបើចាស់ចាស់ស្អែកយប់ស្អែកយប់ខាងស្អែកគេមកចឹងទៀតតើប៉ាព្រមឲ្យគាត់ពួកគាត់មកទេព្រោះអីទឹកចិត្តគាត់នឹងល្អជួយចង់ជួយប៉ាអញ្ចឹងណាគេលោកបានធូរប៉ាមានធម៌មានអីទៅគេលោកបានធូរក៏អត់ឆ្លើយក៏អត់ឆ្លើយអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំសួរគាត់វិញខ្ញុំសួរគាត់ទៀតខ្ញុំថាឥឡូវមិនអាចដឹងស្រាប់ហើយប៉ាក៏អត់ឆ្លើយបានន័យថាម៉េចយើងមិនមកឆ្ងល់ទេខ្ញុំប្រាប់គាត់អញ្ចឹងណាហើយអញ្ចឹងខ្ញុំសុំគួរខ្ញុំសួរគាត់ទៅសួរប៉ាវិញម្ដងទៀតថាចុះឥឡូវប៉ាបើព្រមទេបើសិនជាម៉ែគាត់ធ្វើម្ហូបចង្ហាន់ប្រគេនប្រសង់អីដាក់បាតអីប៉ាព្រមទេគាត់ឆ្លើយអឺគាត់នៅបានតែដឹងអឺអើតែប៉ុណ្្នឹងឯងអត់មានលឹកប៉ុណ្្នឹងឯងអញ្ចឹងទៅគាត់ក៏ព្រមអញ្ចឹងឲ្យម៉ាក់ខ្ញុំព្យាយាមធ្វើមករយៈដែលពេលគាត់នៅតឹកតឹកចង់និយាយអញ្ចឹងបងហើយក៏អខានចាស់ចាស់ដែលគាត់ធ្លាប់ប្រមូលគ្នានឹងក៏អខានអត់ជួយឲ្យគាត់សុំហើយខ្ញុំបានប្រាប់ទៅគាត់ពួកគាត់វិញដែរថាពេលដែលពួកខ្ញុំនៅធម្មតាខ្ញុំធ្លាប់ឲ្យធ្លាប់គាត់ហើយហើយគាត់ទទួលអត់បានទេអញ្ចឹងរឿងអីទៅឲ្យធ្លាប់ពេលសូត្រសឹកតែបល័យនឹងក៏ស្ដាប់បានទេគាត់អត់យល់ទេហើយចាស់ចាស់គេប្រកាន់ថាយើងប្រកាន់គេគេអីខ្ញុំអត់ចាប់អារម្មណ៍ទេខ្ញុំថាពេលនេះដែលខ្ញុំខ្វល់បំផុតគឺខ្វល់ពួកខ្ញុំខ្ញុំថាខ្ញុំប្រាប់ម្ដាយខ្ញុំហើយខ្ញុំថាខ្ញុំជួយអីគាត់អត់បានពេលហ្នឹងប៉ុន្តែក៏ខ្ញុំអត់បំភ័យគាត់ដែរចាខ្ញុំប្រាប់ទៅពួកគាត់អញ្ចឹងហើយពួកគាត់ប្រកាន់អានធ្វើម៉េចចាជាទម្លាប់យើងទៅអខានអាចិត្តគាត់ចង់ជួយហ្នឹងតែតាមពិតខ្ញុំទទួលស្គាល់ហើយថាទឹកចិត្តគាត់ហ្នឹងព្យាយាមចង់ជួយខ្ញុំទទួលស្គាល់ទឹកចិត្តគាត់ប៉ុន្តែអ្វីដែលធ្វើគឺពួកខ្ញុំអត់ទទួលបានចឹងខ្ញុំអត់ព្រមអនុញ្ញាតហើយធ្វើឲ្យគាត់ភ័យបន្ថែមហ្នឹងហើយត្រូវខ្ញុំក៏យល់អញ្ចឹងដែរថាព្រោះឲ្យយើងការធ្វើហ្នឹងមានប្រយោជន៍តរតែដោយថាគាត់ទទួលបានណាធ្វើឲ្យដោយថាមហាប្រសើរវាកើតឡើងនៅក្នុងចិត្តគាត់តែបើសិនជាអាហ្នឹងយើងអ្នករៀនយើងយល់ច្បាស់ណាចំការអប់រំដែលគាត់អត់បានរៀនហ្នឹងគឺគាត់អត់យល់ពីបញ្ហាហ្នឹងណាចាបើយើងចង់ជួយគាត់តោះតើធ្វើយ៉ាងម៉េចមហាកសលអាចកាត់ឡើងបានគាត់នឹងចាបើសិនជាចាបងចង់បន្ថែមបន្តិចទៀតសុំទោសចាស់ចាស់ជាថាឪពុកខ្ញុំអត់ធោះឪពុកខ្ញុំអត់ធោះ
nhom tha quan nè tha quan mạch đang tha say thua phong năng hay nhom bạc mà đai khi nhom tha ao lực pe quạt lực quạt pe quạt sờ bài chất cả quạt thưa bôn thưa tiên ấy pi môn pi môn pi na pi này máu ao mai nhom còn lực quạt sai ư nó khơi nhót ai ư quạt sai ư tha nơi chơi chơi dùm lực hay nhom chơi tàn dễ ba tầm nạc ca nâng miên tập thua tới chuột chi bẩn lư ba ở nó khơi bật thua nó khơi mắt khơi nhờ có so đại ba thọ thưa tăng bẩm an pi môn máu đi bùa bắp đi bùa bây giờ nhom nó khơi cả lại nhom do lại nó nhom mình dễ để san nó khơi rương ấy mũi để nhưng phải chạy bom phải chạy hướng đấy đại lục chắc cú thoát đi chúng nói thoáng tha đại đại lục tới chắc băng đại minh xe nhưng tôi chỉ nói năng dương mà dương mà anh vào chỉ ngồi phục nhóm hay ai mà nhưng quạt chèp chia dương vậy bây ngày buông ngày nên cho khnhi chẳng tới chia dương bị chia pe để quạt tọt tật bị chọc tật ấy nó vậy hao quạt chẳng tới quạt nó ư a nó đằng nó hay vậy hay vậy kia bị so để quạt thọ thường mà nó chật quạt nó bên mà hàng so đi chẳng khác là chẳng có nào bỏ hay để dương quạt pe nó mẹ thành trong ai hay chắc chắc cái thà nó chắc chắc nè thà thà buộc nhóm bắt thoát nó quạt nè thà con mai khi nhóm hay khi nhóm chia dương ao thọ quạt rồi ngày hiện tại chật chớ nữa hiện tại còn đang là dân thà đang ai dân còn sao mà bán còn tái từ tour bán rồi mà để tour bán đôi lời chật còn tái nhóm vô nhóm vô chật đài bòn nhóm vô chân đài tại này vậy đây tour bán miền tập năng viêm ải lực năng bán cha năng ấy tam rừng sạch năng kê thường chấn nhân chấn và dân dân cả đa tam play năng tới năng cái dân cả và thọ chân dân cầm đăng tháp lời na đài lọ bằng phốt á đại sao dân kinh thường nhập về năng tháng lời năng cái dịch lời lọ bằng phốt á dân chắc dân cả bàn thưa hay cả dân bàn bằng pin ấy để dân à chui cọt bàn năng ngay nhóm cả thang rồi hộ đập về bật thưa bị thi bôn sao quán năng thưa chia lại cái nạn thom đa đối tha nẹt khá chui ni chui nó đạn đi đạn nụ thai mình dân tay tức dương bị ọt bên là cật tung cật chọc sấy sấy tung sấy sấy cha cha cái thọ thưa chỉ tam sọc tam phu mình dân nó đang mong nhưng ngọn ngàn nắng lan cái cha dân phỏng người Giêsu với ọt trang bạch phỏng nha ọt trang bạch nhưng làm ở đây nhưng phải ôn có quạt vô đây có thọ trang bạch tệ hay dân tới cổ dân ọt trong chừng này đường ọt bị giàu thấy bị khát chừng nưa nhưng che gì vậy ôn dân ngấp ôn cái thưa tam hay dân tới cha cha có tha bồn bồn sọc bồn nhóm tới ban côn Giêsu vậy nè nó vẫn cái thai dân thưa tam Giêsu thật quan tâm Giêsu nó hỏi nhưng cái thắng mà Phật Bồ Tát đại biện nói dân thưa được quạt tọt chỉnh ngọc đăng phóng ba chữ ban côn Giêsu nó được vậy nên thưa mấy thế quạt vô bàn tình năng cái vô là mấy vì ở sầm khăn đi dân còn vì ở sầm khăn sầm khăn cứ ở vậy để dân ban ạn đồ vật cái lò màu tại để bàn đấy quan tha viêm ban cha này bong ban cắt tơ thoi chấm lại khắc lan tay tôi bổ ấy thòm đa chấm nữa bắp tay ní bắp thoi dưỡng bia chở ra chọn vậy tao định bông phập đăng chăng nặng chăng bạn dương bạn cặp thoi bạn chuẩn bị khác khác đây nhưng cái dương thưa vậy để dương thưa ba cha là ngay ở bông cùng hồng để bông cùng châu vô bông cùng chơi mà dây sao mà ca tiếng bây giờ sầm tí ngày nắng mi đen dù chân mà bị chụp bòn mùi chẳng chẳng biết xuống bông phần tí được rồi bông xuống bạn và chia dùng bình chân chùm đoàn thơ mấy lại mở khẳng một chùm con chào mọi vong chưa chạy lệ miên chùm nào mà làm mạch đá hay chôn bọn đá tin đi tôi sao ca tí á mà dây nhá đây là cả hội dùng bình chân bật đó mà ở đây thì tổng chênh vong chị thưa mấy đoàn tính nhân sông của đồ bà chức con cực bóng hay năng lúc tôi nhận mình nhận thoát để mình chân chờ đôn được năng dùng thường đi nhóm bát chứ mua nay sống nay non khôn tình nhung bát chmua sống on và chmua năng chiến sĩ phong hiền ở bờ tây chập phòn hay chập rầm gru chia chia kinh nghiệm pi bờ thoa năng nhung cười nhà xa lục hồ lai nơi con Facebook năng trẻ trong cho gru năng yêu vậy mình tên tới tăng pitch nào muốn nữa nhau để ắt đăng pi thà thà thử thử mất bàn cho lục nông cái chia chia bờ thoa năng hay chẳng tới có ngày môn nắng khởi tới quật post trên trong Facebook thà kê thực ca ở nó thực ca ở lục khu anh nhà ở miền sao thay mấy chỗ rùm liền thân áp thoi nắng có khởi tới có chat tới tới hay tới có anh nhà ở chỗ rùm trong group nắng tới có bàn miền sai bàn chụp lục phụ này mình đừng ở cái hay mình tên nhôm chạp ở đồng và thoi nắng nhôm snap lục chạp kêu bạn dạy về chất bây chân em ấy tăng vì chân em bị bỏ ăn bị bỏ mà phải thì
còn tại đường áp bị thua mấy nắng cổ mình tên tớ cổ mình sợi chơi chơi tên nhóm còn tớ sạp lúc chạc câu hay cổ chạp ở đó tớ cổ chạp đàm hiền chất sắc hay nâng chọp ạc xoay chất ấy nâng hiền chọp và bên tay còn thế dù cũng rất nè nâng vì tạm tạm cả chỗ bỏ nhóm nâng cứ thả vì mình xì chùm rơi bỏ màn tế tại vì chì mùa thàn khá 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 nông cảm xa nè nhẹ ai cầm nọt đăng thạch chất nâng viên mệnh mà chẳng ai ai đăng khá khá cho buộc luôn ai này chất sắc nâng có hiền bì mà hiền được nâng dù thuộc vào lô khu vân tay hiền một lịch khó hình khỏi lịch một chẳng vân tay hoàn thay chất tần xong xong tích tích hay tại khéo bì hiền nơi tam YouTube hay nâng sẽ đáp lực chạc rô bỏ sẽ đài như thế này sọc nâng nhưng cho chất an sắp hờ vân tay an chỉ bị xa ông lệ bị phù hạt ấy bằng an chỉ bị sao ông lễ thà khai lộ phải chỉ nhóm nơi khang khéo trong việc bảo vệ họ sợ phải chỉ bị sao không ai phong của ta bán tay nhưng cho sợ phải ông lễ để sao ta kia được xe cái bộ sao đây hay chỉ bị sao xuống xuống sao đạp chân tới an chỉ sợ phải ông lễ chờ anh chiều ngày bên tay nhưng ở tận đây mình khó khăn nhất ta còn là thà nhưng cái thật sao ông lễ nó về cái bộ xe ấy chẳng tới vì sửa vô thầy nhóm bây giờ an sửa vô nhưng chờ chọn an và to tiền chẳng đôi sự phơi khác còn từ xe xa bờ lầy ấy chọn chẳng tới nhẹ để còn ở miền một tháng đôi nhom chẳng an tới cứ ở chỗ một tập ấy thôi đã tại an ở chỗ chứ ở miền tập chật ở miền chật trong an và to từ một tiền tiền chẳng hay nhom có an sự phơi ban có tại tôi nằm Phật Sasana đang bán bay buồn hàng cơ ba hàng mùi cơ ba chẳng hề có miền cho nói mỗi nước trong sập hơi mỗi nắng để nhom ban lực chỉ sinh nụ cà pi mà sơ mình chạy tuần pi bên nhà nắng để bị sao lấy cái hơi bị sinh đấm thì khi cậu ban bỏ xe ấy đôi đại bông mà sơ mình nắng miền nhom mọi đăng tài quạt mới đấy chờ account Facebook chọn đúng chán nó còn bỏ xe ấy pi bên nhà nắng ngày anh đang vậy để nhom ban riêng pi sập hơi nắng hay sắp lúc chắc cứu cơ lòng màu nâng kia bỏ xe là việc chân bình thế vậy để nhóm chứng ngon và thêm lên nâng nâng chẳng như thế nhóm samurai vậy để nhóm xua cà phê mà sao mà nhân tích và nhà nâng ai chỉ luôn thay dựng ai chạy bơi bộ phết cứ tìm mối sắp tắt mà nhận bà nhá để bà nhà nâng cả chân bị cả sắp đáp cả riêng cả a này chân tử hay mùi tiết cứ chân ta mà dạng bệnh nhà nâng từ ta ở bệnh nhà cũng được chà nè chẳng ở với đại dương riêng bị khang khéo riêng bị cừu riêng bị sập hơi ấy nâng dương vô mà ta trai bị chà nè hay dương vô là nâng vị trí cũng được bệnh nhà còn ông chân ta mà dạng bệnh nhà nâng hay mùi tiết cứ phía bên dưới mà dạng bệnh nhà bongs đây đồng bộ account Facebook chúng tôi đúng chán nó còn bỏ xe thay bên nhà cả đợt sáng cả trăm rán với Pasana chỉ bên nhà đại miên đại lớp bị lục cây liên thông mà đà mình tên nhung hiện chính ngon cái này năng chẳng gì thay phía bên nia bây giờ bên nhà bây giờ bỏ xe tạm biệt mối bên nhà cả làng đợt sáng cả phía bên nia đại cả phía bên nia năng cứ cả trăm rán chỉ rơi cả cái được những hệ repetition dương thừa hưởng mùi rơi là hốt đó ta à đường nâng về lên từ chia chỉ cả vô lo không ngã cùng đặt bị cha ná dương chưa được được không phân món nhưng cất ở bên nhà nâng là việc chẳng bên tai bong sấy quạt bong sấy account chụp một đường trái nó cất bỏ sấy tha đời xa khai chậm làm được pasana nhung ắt cất nhung ắt tha cả bộ xe và quạt nó khó thế ở Việt Trao tận tác mẹ làm thế phía bên kia bây giờ bên nhà nó ưu thế hoa thế nhưng cái tham dương nẹn nó có ai bỏ ra nơi phía bên kia bây giờ bên nhà đại bị phù về miền hướng khác nó dương ai bị sao toa luôn này bán còn tam chấm nuôn tam cùng rất để thành dương ai bị sao đừng bị phù ưu thế hoa thế lớn đại chỉ thôi mà đá bà dương ở đây bắt lớn nhưng ở đang tập lớn nên cái đại gì dương dương còn tập bị chà nè rồi có dương thọp lư bị
chính xác mình mấy nó để quạt thẻ dương phép quạt thập lên nên cái đài có ắt đằng ấy quạt chả khá là chân tay bàn tay to là quạt ba lên nên phải to quạt đằng thẻ lên nên cái đài bàn đằng cái thẻ ồ à nắng phiền chẳng chẳng lực hội dương cùng ba hay những cái thẻ ca vô đằng là việc chẳng có ai rob cho chị phía bên này em nhập vào nhà hay về miền hướng sang tiền thì còn chỉ ưu tiên hôn nghi nghi để thay nhầm vô đó bàn tay xong chui cài đồng rau phong bản thân chính là đọc con tràn hông hay bà hay nên đang bảo ở con tràn trăm bơ ơi bọn phụ ôn này phần nâng phật chui chạy lên mơ thay đường hiểm dạng bà nhà nâng cư gặp vầy lấy bọn phụ bạc bà dạng dụng bàn chẳng thì xanh tham dạng bà nhà rừng phở phiêu thờ hay ấy chỉ đạo hạt nào mất á nâng ấy hay có chia sẻ mạng giấy đá phong cảnh mạng giấy tịnh vua thầm đá khơi dụng chôn mang thân cư nhâm thờ bài chặt hay là không tha bọn bọn đang chia diêm chạy đồng lệ đo dụng chôn dưới lại bàn cho điện thoại bàn cái đàn chẳng bật thiên lập bọc ngay nâng cư chôn ăn thông tài thả đàn ọ hay chôn mạng giấy tâm vinh mạng giấy đó là ngày chẳng và cùng bọn bọn chẳng mạng giấy trên mạng giấy đó dạ ông con trai nhóm prong năng lực ai quật lực sừng gù một đống tiệt đấy vận tải tất cả chẳng còn lo ai quật lực hay từ bốn nhóm trai to chấm bù sọc chắn để quật thà nè phum nè ai quật thà chẳng trôm trai hay bị phu tụm niêm tụm lọp sọc mai nhớ cứ thưa tam niêm máu có miên do đăng thà hai đấy cái thưa dạng này thế ai để chết slap một buộc nè từ sâu đây thấy chỉ ca lo nè để quật ai từ sâu ai thua ai nhận trường ngữ pay class ai tự áp bài bán rồi ấy còn sâu đó anh chị đọc về tờ ấy còn đây tập hay mà hay ắt chóc ấy ai tổng đá cho dân từ lúa đó trời chị slap bàn muôn lốp cứ gọi cha cha sâu ắt chóc ấy chị chỉ sẽ ở sọc mai dân cứ tha thua ấy cứ tam tùm niêm tùm lốp đang ấy anh chăng ở nhóm trong quận hai thanh hai chị cả anh ấy song không cà riên áp bị thoáng lắm vì chỗ ba dùng bạc lơ thằng lơ na khó lơ na tử lơ na chỉ mà hai cái so phân bậc con lơ na chỉ cái so phân bậc con chẳng dương mình ruột non ở sùng biệt kê nè thai cho nè phu mà rồi nè tha đôi kia cả đó còn dương nó để chơi rớt lơ tử mùi đại chẳng á nên sùng khăn không ca riêng để nhóm cho để chơi đà chơi dương bây giờ tụng ở kia năng ở riêng chẳng riêng đăng lơ tử hay nè na tha sùng khăn hay sùng khăn dương bây giờ nè tha thôi nó tử ọt bút ở vát bừng riêng dương tha mà chẳng nắng hay dân vô bà nhà tôi phơi cái này dân riêng ban bà nhà dân nặng đâm thà ở vây để cua ở vây nặng cua mình ban tha tam chặt chặt để quật lộp ăn ở quật tô rộp rối chân nam khai gì bà phơi này cái đào bàn tay và dân kết thà vì ăn trơ tế bà nhà nó bừng riêng là dân phơi chẳng mà mến chứ tì chê mình nè ấy tế cái sạch đạp máu được dân tì chê chẳng bàn tay dân chất bác đôi bà nhà để dân ban riêng mà hỏi thà phơi dạng đi tự trớ thôi dạng này mình trời tế thôi dạng này việc khác về về lia khác trộm sùng bạc đây chứ dân vô trộm sùng bạc nó tôi thôi em xem chị phải giàu cho nó chứ chị hai có so không cả ở dân thôi trần nhóm cho chạy em lấy trộm không ai thời gian này về chết lắp chắc chắc quạt chặt là ô tô sâu tồn tại quạt đang thật thôi dạng này nếu trông trời tam bột và chân áp bằng riêng bộ dân ở thôi gọi đấy cứ tam đâu ta quạt rồi cho năm đông phơi máu thành chân quả đắng ấy hay bọn nè miên triết tha chụp tạ đắng do thành chứng cái triết tha có sắp đặt tức à quật ảnh do tha mình do tha sâu chỉ sẽ những cái sâu chỉ phải lấy vân tay quật cho mà rầm tha quật miên để bớt để thôi để muối nó quật là o đài chứng bờ tay và quật miên triết tha thế quật khoa mà ai ta lướt sâu quật khoa do mà quật đây tập hay mà cất đăng để chết slap ấy bảo cái cột rất tặc nhà bọn cấm hông thảo vậy này con sao vậy lỡ đập lưng nào lỡ cha bọn chạy từ từ chứ ba hai bọn ok nếu sắp mai về áp tiền nhóm đặt wifi thông nhằng na cả đời tao mấy liên mấy lần ngất bộ bạc nàng vì anh nát ta nhung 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 chẳng nhỏ còn đại cái hai nữa là anh nát ta chẳng ấy ở nắng ngày nhung cơ này chẳng châu luôn lại còn nắng hay bật to má dương dây bật thiên bật và ôn sầm ôn nắng ông pi bảy nhà
Bà tam nhung với nhà tam thôn mà đá ở miền bay cửa lẹp bên tay nhung mình sẽ có lơ bà nhà thế thì mỗi cứ cả dọn đông phải thức đầy theory understanding hay bà tổ máu bàn dân dọn đông ca bất đối thả realization bộ năng là nhà sư không thà nẹt đập tay ai cho rùm bàn bởi nhom nhom do tạo bay bên này thì mỗi cứ do ông pi thức đấy theory to understanding thì pi score ông pi sập hiệu việc bất còn tay giờ ông toàn thạch sập hiệu việc bất là lái của dân và đấng thà sập hiệu việc bất viết giang đi giang đi giang đi những cái mùi sập hiệu việc bất còn tay trong cào nó bạn để về là nó bạn chặt lúc sẽ chặt thua nó phải nhá trong cào chia vị pasana nhìn nó ngồi vây để nhóm riêng máu vô phần nặng cha chun tới nẹ lực đấy học quân học quân cha dạ để tìm mặt ta lục chắc lục ông chúng mình phải lục đu chúng mình prom trang những ông ta xây cùng lục học nha nằm mà sạc cá quân cha đôi chị xong cửa rộp đang dịch bật thoa chị thầm mây mà xa tiết hay đôi chị xa cung dịch bật thoa thầm mây rồi cái đấy xong tập tua phim cả cái đạo đi bộ dừa cả, chả bẹ con tên đang sầm nô ổn sầm ổn, con trai sầm nô này là o khăng mình đèn, hỏi khi ông kịch tha khi ông chạm bán cả ổn xua là ông kêu nó không lại, hỏi là ông kêu quật chao ai trang cái lại nữa, chả chao trang hầu hái, hỏi vậy tới cả bị quật nơi chỉ bị khổ của quạt biên video clip mùi đài chẳng ở vậy đã bọn ác chung bàn ngay nít còn trong trong rịp tha và nhà đã dương từ trẻ nên đấy cứ mình bên chỉ bật hết này và nhà tế cứ hết đại nôn ở cả và nhà cứ miền bảy miền hai bảy chả miền hai bảy tí mũi ôn bà lực là một nâng hào ấy chả sật tạm mình lại và nhà miền đây tha và nhà cả lan được cả đạp đạp nâng bên trẻ đạp với nó chả đạp thoa bất ปรมัตถ์ธัวได้ชื่อธัวរបស់ព្រះបរមគ្រូយើងអរិយសច្ចៈនឹងឯងមិនមែនជាស្ដាប់នឹងណាយាយក៏អឺសុខក៏សើអឺសុខក៏អឺសើក៏អើអញ្ចឹងអាចចេះលក្ខិតឲ្យគេឯងដែរ bong chen suom som mấy là o khăng mình đền gọi suu tháp ôn địa bàn riêng chặt chẽ sạch rụng này chẳng nhom som thôi bảy tầng màn tịch vì vô sao đặc biệt không ca chơi lau nú á miệng buông đập hết chả tí muối nhom som linh ở nằng tịch tí muối cứ sầm nú nằng quay hầu hai là ba lột còn ta chơi lau tầm một mặt cột chả đập hết tí pí sầm nú nằng khay á còn ta là việc analytical là việc bị phe việc vai việc ấy anh đang chơi lau làm quay hay bức đàn thì dùng tí bấy cứ dựa phép sống nô khác về quạt xua màu chẳng á dương ạ đại trái bàn kia bàn đại question tờ vệnh xua tờ vệnh sẵn bàn đại trái bệnh bàn chà đào tập bê châu đào tí bốn cứ chia và phép sống nô ạ đại dương mình trái tài mặt đòn hai tờ vấy mà dương mình trái vì bố tha bê khắc quạt giả chương tài hao ở bên đây tha quạt miên ạ xa nông chật quạt bà tài hao nông chật quạt á dương chìa mình được ạ cọ bà tài hao dương mình men chìa mình được chẳng vậy tranh má sủng nô cắt xua má là việc giả trường ngõ tháng mà sao mấy hãy đôi khi từ lùi kê việc chẳng khi từ lùi kê chẳng á ở bên lại đã thật xua thật hay pha lại mất trào trường làm đó chẳng như anh chẳng bạch chả là nên nhom khoảng là sủa lựa thì họ hiện chơi rồi tam thoa mà đa bằng vậy thành lùi chẳng thùng muốn nè còn đây cầm đòn lòng ấy đôi thay lại nào thắng đôi sao mấy đôi khi đặt sai vậy chẳng là thì họ ấy chẳng hay một đôi mình là o thì mỗi giới lại đặt bài thật trào trường làm đó hay tôi bây giờ dương dương đăng trở lại quạt đây tôi bây giờ bây giờ mấy nôn thì tôi explain vậy bây giờ trở này của quạt cất như là cọ bà đây quạt mình chia fan bà dương tì quạt mình chỉ nhiệt bà dương tì chứ dương ắt bà trở lại bây chào ấy nhưng nhưng sông châu lạc lẽ tị bay mấy là bằng chen gọi xua tôi với nắng sừng đồ bằng ông này xua màu nắng nhé bà bằng chen gọi xua bằng chen gọi reflect láng là o cả tha áo ông bàn tiền chặt chẽ sạc rù hài này đại bẹ bị thuần hài này bà sân chỉ xua hao nhé sừng đồ này cứ bất chợt miên tai mà đò lại bỏ trôn màu này bà dương bay nó vinh chả này bà dương bay nó cứ bay mảnh ôn mảnh của bà bị chạ
bay nắng khỏi xong bị chạm mà sang tiếp cứ chỉ hai đại nôm ở nhà mình men chỉ tập hết này bằng nhà tì xong mình chạm chả tì pi tiếp cứ chất cạn bị dạng bằng nhà miền này tha và tôi bây giờ đập cho lại nhom bằng chạm mình thoa bất thoa men sẽ chạm thoa ở vây giờ rụp thoa ở vây giờ niệm thoa ở vây giờ bạn mà thoa khơi ở vây giờ thoa ở vô là bị đập ở vô khơi ở vây giờ thoa đập sẵn á và tôi mai dương phơi ca bị chạm này thà tám lô giấy máu trời ạ chẳng giấy thoa nắng trời ạ tháo dương vô mà apply như chỉ vật tiệt là ở tì họ thà thoa ca tận luôn mấy bằng chăn tầm dậy mà nhỉ ta qua từ tôi và nặng phiền anh nó xua ha thoa cả lột ra nó chẳng vậy thôi vì ruột kia ta cầm nọc khơi kìm đảm đảm thoa cả lột nó nhá hai mẹ tập ăn nắng miên tập ác rụp nha cả ca cứ lột tay miên nắng lắc ô tê xong bây tập nhà nó về khác có việc lột ra về nhà toàn ta cầm ra chẳng vậy chẳng ấy mình chẳng ao dương chạy bị cha na cả lại nó bị cha na lại nên nay chơi cái na mẹ cha na lùm lúng mấy na cha na ao dương tập đó nó nay rồi bắt thoa nó mà lột chẳng vậy ăn pi ở vậy ở đây sẽ chặt đây nhưng khi lột nạt đam mà sao mình bằng liên tập ác nữa thì chơi chơi lên tên lại nè tam phát sinh tại chơi ai cũng dùng đồ bảo ông lại bị cha na nè cha bị pi nè đó tập pe cho hai tỷ bảy cha cho ta hai tỷ bảy cứ tiện toàn pi vấn đề là cana dương dương hay dương sa pi vấn đề bên này pi nếu bên này thay dòng mình pi nếu bên này thay chậm rán bên này thay dương xong dương thơi bán chơi lên mà đó mình tịch tôi khá đôi bầu thì tham liên là bạn say thương cá an ok that's fine an tiệt dương cho chân an bỏ té bàn tay dương mưa bọc phồng phồng bỏ té khát quạt từ xé bàn tay quạt từ ô hủy nà này đôi ấy sự mà cùng té vẽ ấy nà này ô sầm tục nhom trở làm lực cho một cái sầm tục chia sẻ thì họ thằng khang na khang này giống ấy quạt do thua và quật quạt do thua mau men bàn tay thua là biểu cái hàng thằng plom sát ná và hạng hàng đập từ u lục bẹp quật quốc mình tên máu ngay hay sầm lên quạt nó bên đây thay quạt rốt khang mình tên lên quạt đập đi chăng tiên dương ở châu snap tay mà đòn bàn tay snap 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 thua men thua bằng quật men giảm dầu dốt quạt tẩy lẹp quật tẩy cõi lơ quạt vậy chả lơ quạt bên tẩy lẹp nào bọc cô lọ men dầu dốt tẩy chia bẹ chanh quạt mình dầu dốt tẩy chỉ lơ khang quật chạy làm của nó phải sắp đặt hẹp cái thao ban bằng tịch ấy là phải quạt với chạy mà hẹp cái thằng ở hành năng bằng lò chẳng hạn này chẳng chẳng is not about that man chẳng hạn chẳng dương cổ chậm rán nó chậm rán ở trời lại nó chậm rán khó với cha có thể cho bà đào thì họ tha nhóm khơi miên tra nó lại phát ngôn tâm được tự khó tháo bóng ôn ai chẳng tên là tiên mà chạy với nhóm nó ở thằng tịch cái tình yêu tao ban một thì họ chẳng hạn chạy bày nắng hai bây nâng cao bất dương tự ác nế thơ ban là tự ác nế nâng viên sẵn mạnh đây cầm ạ tình lưu ao dương dù là tìm môi dù là dương bởi trang là hay dương mà apply nâng chỉ vật vì chân mẹn ạ chạm dương viên giật thi hai ban dương chấm ra nơi ban tràn hai con tài chạm tha tua nế ti rồi bỏ bằng nhá miên tạp bì gì tua nế ti bỏ bằng nhá cứ chăng dễ thật đăng ấy cứ đăng làm bì tục ở đây sẽ chạm ở dương đăng thua cả tận lúc đại lúc nạc đăng tự ác nế chân sau mình chúng ta đã chào đồng lực cho clip năng sản mình bảo luôn, dùng mình cho sản tiền bảo luôn mình tên hay cứ lơ cả năng sản ở hai tệ tôn cho mỗi năng đăng ấy năng đăng bị tục năng á, trả tục miên dương đăng ấy ở bị con năng á, dương từ sắc xa năng vinh, hầu như bà rằng mặt thua năng dương từ từ vòng bãi chặt chẽ sắc rung từ lực mình hiện năng làm vinh, hai tỷ pi tua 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 này tỷ bao phải nhà mới tức cứ lẻ kì bên đây là lẻ hai đài lẻ hai tầng lại để nó mà cả tục năng lúc phải tôi sạc mua hàng nó mới nào chia nó bay nó dương lẻ sống tôi mèn dương cái bàn nhà tận lẻ cái nào bàn nhà cái cứ lẻ đầm đầu dương dương cứ mèn dương cái nào bảo bên tua dương chỉ lẻ bà sân chỉ là na xua thôi từ thơm mấy cái bàn nhà dương từ thơm mấy dương từ bạn bạn mấy sao mà thị mình ấy chẳng ta cho lẻ cái nào tầm rúng tranh dương á lên bên bàn nhà nó lúc phải đào tuần tì thôi mấy bạn đào như vậy chứ bàn nhà lên cao từ lại của dương lại kịch nó thơm mấy cái xăm u sao phải ăn thử phải ăn so thở liệt sụt so thở cao sạ ấy chẳng thì họ sao làm vậy sao đập ấy chẳng cho tầm rồng bạc ôi thở tơ vuốt thở sâu thở đập lô ấy chẳng cho tầm rồng bạc thở thơm mấy thở ấy mạnh quây mạnh cho mấy nè đập bay ơi tệ lực ấy chẳng it's not about that sầm mạnh nè sầm mạnh ơi thở dương trong vậy thay dương ai lực ban cướp ti cái lại bàn tay mình nghĩ vậy đôi bong bong vậy miệng sàn sao mình nghĩ cô bàn tay đôi lục ôn miệng ôn sàn mấy sầm ôn tha ông bạn này say đòn tịt đòn tịt có việc cùng các bạn tới thì hỏi xua tha tuần ti bà nhà chọc hỏi bà nhà ban ấy ạ hát ban ấy tê bà nhà cứ ta ở vậy để xong cứ xong để rồi sạch chạy nâng ảnh ở bê chlom phật mẹ ban xong ra cháu ấy xong là sạch kạch chọc hỏi cứ cho đó để rồi đây lại nâng chân tuần ti bà nhà mẹ tên còn lấy ban ấy này anh dễ dàng chân ạc miên kê ạc miên dương vậy tức ạc miên là nà bằng ạc miên là thua cao tê ờ mùi hỏi khi nhóm cái chọn bà chạy đấy
nhóm ban tiếng tuột chỉ mùi năng lục khu ạc kẹt có quạt bình dô chờ nó hay lục khu âm rải giá của trà nó kẹt tổ năng bật thiên đập bật năng hay nhóm khởi nhóm tiếng tuột tức hình đôi khi nghe trà hay đôi nhóm xong bật chạm vào mắt mừng chung tự bòn liêng hay nó bòn chê vấn cứ cô rôn tại dương lại mà xong mang á xong ổn cùng dương ở trong bánh kia tha và khó mà chẳng dây thấu ui tầng thương mà chứ nó cao bằng nhà lươn ở cha bình dân á ở trong bạch chẳng là bây dương dùn mên tên á hạ có sao màu á của dương ai biết thư ca tập viên tử có sao màu của dương đầm dây tứ bê là thua ca mà lơ bà cô na muối đi có sao cả đại ạ cầm nắp đăng tốt nắng ao tạ đăng tư chị ấy chị có sao ạ có sao ạp chị có tà đây là bê khá lẹ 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 mạch mạch xong chui giờ cài làm rời như hoa dây khó miền nơi tha thua cao đột lút đã miền bay nằm chà cô sáu ạ cô sáu ạ chị cọc bay nằm cứ cứ miền bay nằm trong chỉ vật chương nằm hỏi xua tha cho bà nhà từ lẹ cắt từ thơ mạch em mà chương thơ mạch cắt bà nhà bên lẹ ở nằm nơi pê là dương chầm rã du tơ dương trong vậy thế thì ao ao tập bã cài màu ở mồ ti ho tha dương ấp cắt ăn đã cắt sơn lấy thêm bàn tay là pê dương riêng thua du tơ đó pê crom crom đã phát ấy giống á dương nè làm thật được yên cho vậy không mát mình không mát kế này mát ba yên ba ấp tư của cao thì của dương đăng thành đăng vì trục quay vì trục sân đó dương đăng đó đôi dương riêng đồ này riêng đất riêng đồ đất đấy mà và bên trong này khang cô cho chọn hiến hiến mà hay chọn thợ ấy bài xua thì chọn thợ ấy về hiến về ban nhà ba tự đăng là thợ tư nà đôi khi đăng bản nhà về bản nhà cao a cặp tay thợ thợ rụng riêng chân giang mà vậy chúng ở dưới tạo miền dương này không năng cầm nắp còn bãi đọ dương tránh miền tại thua cá ruột thua niềm mà thua cá to tật liền với ruột thua say niềm thua ấy còn tái bong dương gì mà xong mình chả ăn hai trăm lạp ở nông kẻ to làm sao mình sẽ tệ bạch than kẻ to sẽ tệ bạch than cứ kẻ to mùi thua nó nhá nhóm đôi xong chun bên đang xong cười bong lực đại chớn xong con bạc phải chật lắc xong người ta chui đồng pin một hàng con chần bong sẽ say nhóm xong bạch than tịch kẻ to từ năng bạch nhà được bong bán bọ sẻ giang các bọ bài môn đó hay nhóm chàng bật thèm pi sơn nua để nhóm su pi sơn bắn nhóm chàng nhảy thè sợ ta bây giờ bắn nhà nắng cả chuẩn bị cả sắp đặt cả an hay cả sắp đặt cả an nắng được bong chuẩn bị môn đằng trắng cứ sắp đặt trời tiệt an trời tiệt trắng á tại mà sao mà nhóm nhóm sao nhóm chạp ở đom nhà mình cũng hong còn bàn lực là được thè mệt phẹt con nâng an chắc bay đỏ quát hồ cả lấy thở rồi bay đỏ cả lấy được chẳng như thế ca rồi xe ăn tận đấy được non bay đỏ nó sẽ tạt lòi bên tết từ xa tại ai ta cũng đặt bàn nhà đi co ca chấm bài ơn bàn nhà bọc con ở toàn đôi chân con ở chỗ lì con vô bàn tích tuột mình đèn hay là nâng cái nâng cạn đây để quát rô bộp hộp để trâm trở con an trai con sẽ đạp trở tại những con cạn này chạy sẽ đáy những con sống cùng nhiều bà chạy bọn nướng vì mình bảo con tài dương bà tư cả lãnh trở về ủi thì họ bỏ miền phép nhu ấy nâng miền trở mình tên được sống cùng dương chẳng bản thay sự tâm mà dạo bà nhà nâng em cứ thật bà nhà nâng vì chỉ phần này mua để dựng vì thua dương chiên thật đó thì chân tâm dạo bà nhà hay rồi hốt đó phía bình dạo bà nhà có bật mết bần tay viết có át nôm dưỡng ở từ chỗ khó đầy hết ấy bằng chứng vì phụ tế rõ là vậy đại dương riêng rõ là vậy đại dương sẽ đạp nâng mình bà có sợ tạch chi sẽ chạy thói được có cả bật một tỷ chứng vì tiêm tiêu ở dưỡng thử ca dương bị chà nè chẳng bằng tận đó chân tâm dạng bà nhá nâng ở dưỡng tế đây bị chà nà thả nâng vì trâu ớt vì chi sẽ chạy thói ớt hay cả tế đây bị chà nà nâng còn vì mình cũng rất tiện từ tam mà nụ đôi dương chỉ bật thuật chân thòm đá cũng rất bằng nhà dương kè bà chà nàng bó dương ớt bàn si chung ra đôi bè hà rà hòn rưu kò bè xa mà xa mốt ấy tê bì bố cũng rất nê kè bà chà nàng bó dương dương dô lực nông cũng rất mùi bần tay hoa cũng rất bằng nhà bó dương kè nông kè trai bà chà nàng nâng cư dương nhạy ớt đầm bóng thả hướng nâng kho rưu kò hướng nâng trở á chẳng bằng tiêm tía ao dương phi vần nìa trong bản anh tờ lò mà vẫn trong bản nhóm xua tha ta dân thở thơ mách làm bay ở nhẹ ở ruột pot bị mình thầm ta và nhà cầm đặt đáp cầm đặt bị chà nàng đang thấy trong ai tha miền vị thi xa rồi có được biết ở vậy để tha thua ở dương chấm ra hơn rồi hốt đó phía bên nia và bản nhà nó làm bay ở trong thơm
cá trái tiếp chà nà nâng tế bí bố lê vó nây cá cất nâng vì mà nâm nẹm nẹm vì miên khó khó khăn hiểu chẳng bà sân chìa bà nhà hà mô để vì tiêm tì ơi cùng rất nây cá trái tiếp chà bó nà dân khăn chừng nâng bà dân ọt đo cùng rất nâng tế cư dân ọt dùl ọt dùl sạch chạ thua ọt dùl cá nâng ngày ôn xâm an bông kết thà nâng ngày bông dùl bà nhà nâng chẳng lấy tục ở cá ai bông liên sân á chăm dân bà to tự tiệt nâng ngày ọt ấy bông chạy dân chăm tân môn cả bàn đó ọt ấy bông liên tân môn tất ấy nâng ngày sao bông liên chàng chừng nhóm ai đồn màn nâng ngày ọ côn nâng ngày cơ nà sống thoang cùng xong cổ bà ông ngày tìm đi chỉ điệp xô lục rù hay nâng mật tà thoa tầng ọt nâng ngày đầy bom bà ôn dương vậy mình chỉ khâu hay bắn tay nhóm miền ai cả xa mũi nơi khăn nông sơ phơ ạ bì thoam bùm buôn bò rì chai đó ạ bì thoam xong cả hạ bùm buôn bò rì chai đài riêng riêng đòi bà hàm rụt thịa cha lột bàn nì dây ông bì bà nhà bây giang nâng á nâng ngày lột bàn dây chắc bà tùm bùa mà rồi học bày tùm mơ tập hơi nâng chân á tùm bùa mà rồi học bày lột bàn bà chạy chắc bà ông bì bật mẹn tại kỳ đá ta hai tay cả bà nhà bày nâng mẹn bàn tay nâng cư dịp bà nhà hay đôi thang đẹp lá bàn xâm rác bà nhà nâng cư đòi ca sạch bạp để hai tháng sau tạm bà dạ bà nhà nâng hay nâng bà phê tì bí cư nẹp lá sạch bạp toàn xâm rác nhé sạch bạp toàn xâm rác nhé nâng nhầm dây trục sửa sân bằng dân chỗ đó áp tình này bà vi sạch bạp toàn xâm rác nhé tiêm tia ca bì cha rà nà tiệt hay bà phê tì bấy chung cá sạch bạp toàn bì cha rà nà hay bạp toàn xâm rác bạn tái chỗ đó bạn bị trả nợ nãy chưa rồi có để chỗ đó thì bây cái hai tháp phe bên này mà dạ bạn nhà từ bạn nhà để cài pi cà phê bên này dần dần đang ngay tháp bạn nhà ăn cà trà vị thi cầm phầy cái gì mà ăn ai vậy chả chẳng lẽ không đắng lột bàn để chạy chứ ba bạn tái tim mua dần đang tha tôi chia từng bầy nâng cả đói dần dần đang tha vì miền bạn nhà để miền pi cầm rạch tim mua từ bạn nhà thật lột cái giá hay năng tì bí cư bà nhà thân án lô cột tà rạc. Bà nhà tôi chỉ bà nhà thân án lô kỳ dạc cả đói. Bà nhà lô cột tà rạc cả đói. Ôi tay bà nhà đầy chê bà đệ bà tia chân bì lô ní. Cư chê bà nhà để miên bò rà mạp chìa rộm. Tòa tài khơi bò rà mạp chìa rộm. Còn tài thá bà nhà thân án lô kỳ dạc cư miên bò rà mạp tà thô chật chê đà sạc rụp năng chìa rộm. Ôi bà xanh chìa nì bà xanh chìa bà nhà thân án lô lô cốt tà rạc cư miên bệnh đề biên chìa rộng tài mà giang. Cư xâm đại đó bà nhá để bà cọp cho mỗi mẹ buôn nâng phò buôn. Chà, là ngày hay nơi khăn ông lý lô bàn tà chạy chạy ba. Là ngày tòa nhóm lượng bọn chân dương cùng đời thà dương riêng lẹt cặp nơi cao phán xa màn bà dương á. Chà, tà phán xa màn thà ơm chà. Chà, chúng ta dương sạch đập trâu ai cử thông thông luận dậy trâu. Còn tay dương sạch đập bó thòm đá bà nhà xa nhà bà dương á bị chú ổn tích tự. Nhưng là bây nhóm khơi được hơi nắng nhóm cả thang cua đã chạy đồng lệ là ngày nơi khăn ông sắp tạm mà dạ bà nhà nắng lô bàn rịp rộp chứ ba bạn mẹ đã chung mua thang sắp tạm mà dạ bà nhà bàn tế ai ca bị ca sắp đạp ai bần dây sẽ rộp máu cứ bà nhà bàn bị ca riêng nế ai ta tiện tôi nắng ca riêng sắp đạp cả bàn an cả bàn xây cả bàn đây ai tiện tôi nắng ca riêng chả hãy nắng xạ xong nắng đại chìa sao vậy cứ lẽ hạt năng ọt bàn này lẽ tạ ra tao khổ sạc năng bà ọt bàn này cứ ca sạc bị kháng cài nhé hai đọc bê tí pi ai bàn chai chỉ pi chân ta mà dạ bà nhá ai bàn chai chỉ pi xâm rạp chia xa vẹt cứ tiêm tía chlong bị tì muối bà tì muối ọt xâm rạch thế chỗ đó tí pi ai xâm rạch bàn nhé bàn tay miên bộ côn muối chùm luôn đây mình chăm bạch chlong bị tì muối tí pi nó xâm rạch tầm mà đường nơi chiếc trong khói cứ tiệm tôn nắng bà bốt hay nắng bà bà chạy cà bốt mình chăm bạch tạ ra tao khô sại mình chăm bạch chlong cặp nữ sổ ta mà dạ bà nhà mình cùng dạy thật chlong cặp chẳng bà này thật tìm mũi hẳn bàn tìm bì còn tái đòi xa bà nhà vì mình chắc là chẳng chung cá sẽ đạp hay ác quân xâm rạch chẳng tôi ta vô ta cực tiền còn tái xâm bố bà bốt hay nắng bà chạy cà bốt mình chăm bạch cứ sâu ta mà dạ bà nhá, đời chết trong cái cứ xâm rạch phấn, bàn bố thị nhiên tầm đồng. Nâng ngày hãy tiệm tôn nâng rương tì bầy.
Dạ phải bạn phòng chấm nói tìm mối nó phòng lược bì à này xong làm nhàng để cả sọc thấu á chùi là ngày chẳng qua dựng đánh thá đọc bê tì bấy lộ dạy ông bí phía và nế mà dạy nhà dạy bật mẹn tay phía và nế phía và nế bộ thả ca chồng ra mẹn còn tay khăn ông nít bây giờ được thị trá lục bàn bạch dạy chứ ba ông bí rương xong đào yô phía và nế cứ phía và nế sợ tập thám bị phá sản là ngày bộ ấy chọn cặp bật mẹn tay bật mẹn tay bí môn dương hạ đôi chì ọt lư bịa sợ tập thám bị phá sản là còn tay phá ôn nè riêng cũng ai trả lòng nhưng mà khác ôn trả lòng với bản thân nhưng còn tập bạch chạy xâm rạm nè riêng thamay thamay nhưng cũng ai trả lòng tha ọt trả lòng sẽ tập bạch thang bị bạc sản hào ác lạc đánh bàn mân ác lạc thạp là ngày tôi trả lòng cặp tập bạch thang bị bạc sản còn tay còn tay bê khlác bản nhà gọt khlắng cả xóm xóm gọt khlắng đôi chỉ bị hệ dạng chân còn tập sẽ đập liếm bị bạc sản cả vứ đo ả hạt tầm đồng hai xong bay tại khơi lươn bằng đắng ấy, mình ách chọn sao ta bán điện. Thôi tại sao ta hơi sạc cái tia chứ mấy nấy. Sở tập ở tháng quạt sạc bọn hơi, sở tập ở tháng quạt cả làng. Sở tập ở tháng quạt làng phê sạc nấy, thời nhất sở tạm dạng bà nhà nấy. Cứ cái phê năng bán sao ta. Bán sao ta hơi chọn sở tập ở tháng mà cho anh biết, bán sạc cái tia. Sạc cái tia hơi chọn sở tập ở tháng mà cho anh biết, bán ở nà kia. Bán ở nà kia hay chlong sở tập ở thàn mà cho anh biết bán ạ hạt thời nhé dương còn đã sạp đối thà dương sạp thò bọn sầm đài chót bị hệ dạ nó bán sầm rạch hạ đôi thà ọt miên chlong nằm nạc ca lấy thời nhé khôn chập lươn mẹn tên là ngày hay dương bên sầm đài nơi khăn ông đi cứ mình mẹn sầm đài thà ô ào cho phía bình yên mà dạ bánh nhá cứ sập tài chia rồi bỏ bây giờ đại dục AT A chia bà ra yêu bố cố rư có chia bà thọ chôn bàn thái kê xâm đài từ lư mạch cho mẹ bà đệ bà tìa nế dạy phía bà nìa mà dạy bà nhà là ngay hay xong bà chạy ngồi tiếp vận men tại sổ tạ mà dạy bà nhà hay nâng chân tạ chân ta mà dạy bà nhà lục bàn bàn đặt rương phía bà nìa rư có chùm đàn tạ bà tham ấy chôn là khăn nắng bàn thái ọt miên cho lòng khỏi biển là nghề và đồng bày ở bà nhà các cư miên play tầm mùi nâng và play tầm mùi nâng xâm đạt tì mũi còn là tì mũi cứ phân biệt lửa cả sạp cả riêng tì bí tòa tế bà chà nào bà thaym bà sạp hai riêng bê nâng cứ bà nhà ọt cả bê nâng tế vô tới bà chà nà bà chà nà bà thaym bà chà nà đôi đi tìm dây mà nâng vì ọt khâu hệ nâng ngày bà chà nà tới lửa ạc lửa dịch cái đấy lơ sự phê việc lẽ cả nã vật bạc cốt robot sự phê việc thò niêm nằng ruột nằng tay nhà hay đọc về tì bấy thôi ở trên làng từ bờ sân chia ở toàn sầm lá tiết đấy bờ sân chia bị cha nó hay ở toàn sầm lá tiết thôi ở trên làng đầm bấy bà nhà nằng chắc là hay ôn cái thà thôi giờ bấy ở đó bàn lươn đấy xua nẻ nào đánh này và xua nhom vinh nhom thà bờ sân chia nhom miền bị thi nhom tầng môn này nhóm ăn này về nè, nè, còn tai cá trần trái, riêng bản nhà này muối khi nhóm xong chìm riết thà, đôi chỉ là biếp dưng score bị ỏng lấy thà click á, nè, dưng ăn đắng nghe ôn thà chung cá thà ôi mưa tới khi nhóm là ngôn ai là ngôn mà lè, còn tai chung cá ôn đạp ai muối, rư có ăn ai muối, rư có trăng, pe nâng ạ click nâng cá lái, cho vậy, giờ lệ, nè ngày xong chun dọ bò tập ăn năng tục. អកអរអ្នកផ្សេងចាអរគុណចាអរគុណច្រើនបងលៀងបានបកស្រាយដល់ក្បាលអឺខ្ញុំសូមចូលរួមបន្តិចដែរក្នុងជំនួសបងប្អូនសួរនៅសាមញ្ញហ្នឹងចាអរគុណពីសុតតចិត្តតហើយនឹងភាវនាម្នាក់បញ្ញាហ្នឹងបើតាមខ្ញុំធ្លាប់សិក្សាមកដូចធ្លាប់ស្ដាប់មកសុតតហ្នឹងគឺការមុននឹងយើងចូលដល់ចំណុចបីហ្នឹង nhưng thật đăng ta bình nhà nó vì ông thọ với bạn đó lại xin hai dương ở vô thả tay bình nhà nó bên miền đây dạng mạch đài bình nhà tam thọ mạch đá bình nhà đi bằng liền lực lang mảnh miền lô bị dạ hay nâng miền trả trên chụp pì có bên tái phía trên bờ sang giữa bình nhà thầm lô bị dạ ấy nhưng cơ tha phía trên với cả dương miền vô đi sao ông trên chiên bị dịch vụ dương chẳng á tái bờ sang giữa bình nhà chia đo lại một cô lúc cứ chia bình nhà đại chặt luôn nó sập phía vẽ thọ tam dịch cái đại bật chẳng bàn bàn bong xu bà ôn tha ta bà ôn miền bàn sắc xa bờ mặt thọ on
phù bờ sân chỉ dương ở ban sắc xa tới dương ở chùa tháp nhà để chặt thu sập phi vật thon nó chỉ bờ mà thật thon nó chẳng mấy gì bờ sân chỉ dương còn là vô nhà dương thon mà đá tên dậy thế nhà nó ở chỗ ba hè vì ai chưa vô thì sao đúng không có ai đôi bị ôn lực lang mà mình vậy tha ở nhà khác dương ai kết khóc tại bờ sân chỉ dương vô kho hái cứ mình ở nhà cả đấy tam thọ mật đá sự phi vẹt bảy nhá cứ việt là hai vía vô sự phi vẹt thọ bật mỏng nó bảy nhá nhưng cả mền hai bảy nhá nó viên tua để tim mới cứ cầm chặt nó mô hạ nó ngỏ cầm chặt bằng nó mô hạ để mô hạ để chỉ sự phi vẹt thọ bật nó cứ việc cầm chặt bằng hai vía thừa ở dương vị nhỉ bây đây bảy nhá cá cứ dương ẩn vị nhỉ cứ dương phơi cho ba sa hay đôi cái tim còn phơi phơi chẳng á ăn ăn vị ba nè chẳng bao sân chỉ ôm bà mà tha bà ôn tha ông chung cá bà nhà dương dương chưa lọt đó tới dương ai chưa khóc bà dương chưa khóc bà này bà nhà dương cả cái này nữa nghe hay mùi tiết bà nhà nắng vi miên vô thì sao mình sẽ cả đã bị chị hại chết chẳng bà pê để dương chưa bà nhà háo đập pê chung người bà ôn xuống tha sập tạm mà nhà bà nhà nắng bà này tha sập tạm nắng bà này cả sập đập nó cứ trời sập đập bạch trời đôi đi tìm vậy chẳng á cứ sập đập bạch trời trời nó cứ trời tam sập hiệp đẹp thoát cất cứ đập trời được chặt thua nâng rầy mẹ hay nâng bò mặt thua anh nâng đập trời này về để đập trời chặt dương nó cất ạ cất tan số phi về thua cất được khi tiệt biết thời cát lang tan đập đào chăng á biển ai ní khi bàn này về để dương đập trời cất trời hay đang chậm rãn hay nâng phi vấn đề mà này thay chứ ăn quạt bị mỏng nhưng chậm rãn đi thay cất chỉ đuôi tới về nâng đi thả cá cất nâng vi việc cọt là việc cọt là tha sự phê vẹt thò nó bị cài đặt lột trên môi có sự chạm thò từng buồn từng hay miên ở đây mẹ ông vậy nhưng cất trớ về để nhưng cất trớ bàn ta đang sự chạm thò nặng bàn luôn ai khai đây chỉ ở đây bọc bàn tại ở ai cài là bàn để tha chở lọ hết chỉ tu tới cứ việc cài đặt như là hồi còn là việc lượn việc đại thọ cài là mà làm về nó chật cài tới sẽ tạm nhẹ bà nhà cái việc ở cài chật tải việc cài phê vấn đề mọi bàn này chứ việc thời cài tăng đầm là việc chỉnh định khoan là chất nó bị lượn chắc là nó để ôn sầm nổ bao sụp ôn sầm anh tha ta ôn trong đằng tha việc cài chẳng mệt nó ngay cứ việc cài được biển chừng việc cài ta được đạp đạp khi tái tam sự phi vẹt thọp bật sự phi vẹt thọp bật nó bờ sân chỉ dương ở ban sắc xa bờ mặt thọ tế dương ở đằng tha với sự phi vẹt thọp bật để dương bậc cao chỉ vô vô đi sau dương nó cất phi hướng lô cái gì anh chọn chiên mình men chia thọ bờ này một cô lệ chẳng á ngày hay phía bên đấy nó cứ như vậy trong tới cứ là sự tệ bằng nhà dương nó ngã tam con thực phi là thọ bật mỏng hay tam con thực phi là thọ bật nó cứ đằng rụp từng mình nhìn ban đây thật đằng đây thật dương đằng thật rụp đằng vi chỉ áp chỉ cả tạ thọ mình nhìn chặt dương nó cất đằng thẳng vậy cao độ lột tay lẹ thọ đằng bay tục hàng anh chàng anh ta cứ thâu đó sẽ trả thọ đằng bàn dương ai trả đằng bàn chân thọ đằng sầm đẹp phía chấn sầm đẹp bài bộc cô đại lô thời dần xong đôi dương chân dương tháp bên nam bàn dương ai vô đằng bàn mình men rừng nghe xuống lên bởi rừng nghe xuống và các chị mình và putra quả cha mày chẳng là đại thần năng chịu dịch can xong hoặc là xong hai một ban tây chia và put mà ông hai năng một ban tây chia đây bậc cô thầm từ sau ta năng cò mình nghe mình lại cài lại này chẳng năng như thần xong put hai hình xong năng can xong năng men thầm mà chín năm rưỡi chín năm mà chia đi gặp chia đi cứ rồi và xong hai chia là ngày bao xong cho luôn phần năng mẹ và dùng một bộ ôm xong mình quân chia đan đi tin đã bắt đầu đi tin ông. Xong ở con bong pro nạp đa thì tiết nhầm chun tự bong nhầm xong tự chơi. Để xa thiên tập bạn này là ó hay nên khi ông còn là chui chơi đầm lệ vì để trai bay đặt lệ chặt mối tầm quan pi hỏi sai sầm phớt bẹp quan cho mối nâng để lục ao chung một thằng ấy tự chia bằng nhá lục ao mà thật đôi phản đây là xa ấy lục bình dồn là không nâng cứ chia cứ ai crop sủng cặp nơi rìa kẹt crop sủng cặp nơi tổ sát mồ hạc crowd ca tròn cũng đúng nhưng mà ăn đại đại là còn dễ thà crop sủng cặp nơi ở nắng lục quần kê cà về rất smile được xa cầm nang như gì cà uất an cà rừng ăn cà bàn nang của chen cà bạc can lại ở nắng cà mưa nghe cà sờ văng trà cà thuê bạc hè cà lát tiền ó tụt chợ đất tiền ó áp hít sang kha tiền ó trà tiền ó nắng còn chỉ chung mua để lục ao thà smile đồng thành đầy và nhà chẳng đôi bong chain hay đồng bong đều được sang mình lắm cứ dương thì dễ sửa vấn tay mình nghĩ gì và thật chôn dương còn tay biết thay mình nghĩ thật chôn dương dương cũng awesome không này dương xong mà đo tịnh đo tịnh từ tam hai bạch trái group hai đọc cái dương chỗ làm pi hai bạch trái
âm pi thoa cả lột âm pi ăn ta âm pi thoa đại dương ăn ai bạc qua bạc chia bán thưa đại dương ăn sơ stress hói thưa đại dương ăn sơ kịch tùm rúng hói thưa đại dương ăn sơ trong vậy tha tu bay chỉ riêng là ó riêng là cọ lô cả thoa máu càng vùng bảy nắng á cứ dương ai cầm nọc bằng bàn tụ bay chỉ vốn dương đồng chơi đồng chui kịch khác bàn tay vô mình đại sạ rạ dương sao mà đồng tịch tới nên vô mình đại sạ rạ trong vậy tha sầm đầu từ lư cà bạc can chỉ trớ trong vậy tha dương cầm nọc đằng tha à vậy trớ trớ không sạ chặt thoa nắng ai cùng ao đào tập bể thì họ tha dương chuột kề chê đừng bơi cặp kề chê chẳng tới dương sập kề chẳng á chà từ nhà kề chê dương sập kế anh đang do luôn dương mà tiền tại là luôn dương vì thợ dương cả tù sạch hay đặc biệt kề từ sao dương dương hiện chu đá cả lục hẹn chẳng ai cả sao đâu có pria chỉ một dịp vật dương năng chẳng đồng bay đăng bán tòa dương từ sắc xa cho bạn ta tá ai cả sao đặc pi nó ngang miệng ấy kề khà chà hao em hai cả sao đồng bảy ngang miệng ấy khà tòa dương đăng anh đang tới đặc biệt để thoa cả láng bà sân chỉ việc cao dư tây giang na giang nay thì họ vô mình đặt ca rạ dương hiện dư ấy có dương nơi tập đăng thảo dương tụ ấy giống á dù dù việc thân đặc cái bà dương che tập đào đại chẳng ban lô trà tha cùng ao dương vào mát á về khác dương vào mát ăn tịt nó dù sao mà ca vào mát nó ấy cái chạm sai ấy cái chạm sai đào tập về dương xua thà tá dương đăng thà sai dương nơi miền gì vật ở đây nên chẳng còn nơi miền gì vật dương ru riêng ru roan riêng ruộng ở vậy để dương ai thưa ban, sầm rạp sầm cung, sầm rạp để trông vinh luôn dương năng ai, hay men tên tới gọi ai để dương, chẳng vậy thà riêng thâu hai tập bài lót tập về hay này cả máu dương đôi kia đôi ai đây chẳng biết này thà thoa nó người ban chui ở dương tê, chẳng miền này dương xóm á, xóm tịch tịch năng hay dương cầm nọc đằng từ tan năng hay dương cầm miền vào đại khẽ thắng nạ thắng, mấy cậu khoản tập phân năng thơ mình ca, mấy cậu khoản phân năng chèn cho ấy, chẳng dương riêng cầm nọc đằng du du tới cực thân lên mà dưới ngàn năng cái thua cả cái tầng ăn còn tay cũng ai dương vô chả làm được bon không ngô còn bị sầm sầm mấy nhá lọ khang còn than đẹp khác đặc biệt cực ai ăn là ta ai mình tiền chẳng ớt chơi rồi cực ai coi vô từ riêng ai na chỗ ba chỗ ai một prop làm bơ ăn sao ấy than năng ăn mình luôn á năng ăn tê nè từ trong vậy thì dương vô thua cả lúc nó căng từ dương ăn pro ma căng từ dương cực riêng không chỉ vật than ta sao bơ vào màn đã bị trời phơi ai dương dương ở bên bơ liền từ cực riêng cái trái này mơ mơ cách bà dương với nhá mà ngày nó dương thơ bạn ấy khác dương thơ tụi đi tụi đủ lấy hay dương thơ bạn ấy khác dương lê sơ khoa bị càng khẻ rồi khoa bị khôn ai mình là bây giờ chặt đam chỉ vật miền lấy hay chặt đam dương tụi bây bạn tự chặt luôn sẽ chặt thôi bà dương ai dồn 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 bạn khác chẳng tư xong tới việc bạn vì sơ stress sơ cái tôi kê tập bắn đó thử thật ra bằng thử thật bằng nhà cả ngày nay còn ngày nóng tư như vậy dương anh nên tự cái bài bản này ta cao thật cao cao ta dương bài trăm ngon trong thời thơ mạch tiết ta phê vô nó lên cho bài thời thơ mạch năng tiết thì thôi vì ao mà đội nhom ấy chẳng nhom nhưng nhom to lên thằng thà dù chín năm á chẳng cho group dương đó giờ kết ta phê dù dù lên kết ta địa bàn về nhà tại đó chứ lên kết ta hàng giờ bạn sai biến dương ba là vậy group giang dương cái group nào vậy thì dương biên phân chất ở vậy dương biên năng tức hóa bề dương và đại khẹt xây cao lang dương trong ban cũng mốc đã bán dương và đại khẹt hay trong để chôm nhẹ sờ láng đã bề chôm nhẹ sờ và đại khẹt đã bề chôm nhẹ sờ láng kia có bật chất cái thở thở chất khổ chất tiên chẳng những cái thua đang mùa dương đang bài trong từ rò nà được nông prey được nông ấy nà nói mùa dương khoảng ngay nhưng cầm nắp đăng chỉ phải chăm tới cứ ai chui dương ban khi ông xong cho luôn một phần đang xong ao con trà chun bong pro nà bằng và chẳng chẳng bắt sống chơi tại một đó nữa, tôi nói khác tiếp. Dương đang hỏi cục giám cao đang bị hại, mà đẹp nét sập là chia sẻ xe này. Khi vấn đề bây giờ bằng nhá, vì chia an đi xong rồi bỏ phát tạm bây giờ bằng nhà này này. Bởi dương bỏ ở phía tới, cứ bằng giám cao đang bị khá sạp đập, nếu cứ sạp đập. Tiếp bên bà đá rõ phía sản xuất này, đập thôi rồi bỏ sạp bà rõ này này. Và tôi chỉ một cô ra thì đẹp ô cả đây, thôi tại tiện nó chỉ bột đẹp cả. Chẳng hỏi ca đại dương hoa sạp bột đại ca hỏi bà nhá được ai cả đoàn. Tí bồi. Tí bì cứ chân tạm nhạc bà nhá cứ ca tê rít bì cha là ná từ lưu ở với đại hoa sạp này. Thế bà dương dễ ở phía sau tạm nhạc bà nhá xông hộ bột cổ bì chèn. Mỗi cứ bà trái cực bốt nâng bà sạm bà sạm bột chèn. Cả bì nâng cứ dương trái ta miên sọ tạm nhạc bà nhá càng hỏi. Mỗi tiệm dương mơ bê đại bà sạm bà sạm bột sạm đại bà thó. Nè đại ban sẽ đập hơi nó cứ đập thò hơi nó cứ
khi bên này bây giờ là cứ bị phát sinh là thật là hơn chắc mà tôi lỡ ở đây đã phát sinh là một bản sản đại thành đoàn và đôi chỉ phát sinh là một bản sản thọ phát sinh là một kỳ phát sinh chỉ chẳng cứ sau tạm giờ bây giờ cứ bản sản bị là phát sinh là một để phát sinh chỉ sản đại ra đó tập về khi bên này bây giờ bây giờ là cứ bị phát sinh là thật thành đoàn phát sinh là một miếng bằng điện áp bị thong mà bị thế à bên này hay sát lô mà cục cục bằng điện áp bị thong để tại mẹ bằng này thả ca thần tâm áp bị thong ca thần này đừng đừng áp bị thong mình liên cứ mẹ đây cứ sát tầm miên mau bằng pin vốn này còn đại dương ở dưới đại khai khai chẳng tới thả cảnh nhá để cần mau bị ca sát nứt cứ sát bị ở bóc bẹt mà sang phật nơi này chân này chân tam vậy cảnh nhá cứ ca để đi bị cha nát từ lừa vậy để dương mà sát chân này ai thiếu điều vậy cảnh nhá bị ca kê na nó cứ việc đòi hại bất sân chỉ bị cướp bị phá sản ác lao sập bẫy của mình qua pe na cứ pe nắng này dương ai vừa trong cả hai hiện nay ai paul pe na lúc cứ dương ai cũng đẹp hoàn chỉnh để cho nên hãy khay khay cứ bị bỏ mau trăng trăng lại đặt miếng ai bị bạc vô nó tệ mà để cho nên hãy đôi chân gì dương trong bàn tay nhà dạng na trong miếng tay nhà vô đằng bàn chả có bấy sắc xa mà riêng paul qua pe sản ác sang phật chứng thức bị phá sản ác pe na sập bẫy của mình qua pe na cứ ở sai từ lớp hai tập anh đang ai nên cứ chống sai sai tập anh đang tìm dạ xong ông quân đã ông quân tràn mà trái xong ông vô cho ba nữa được một mươi sáu ngày trong một tháng sáu ngày trong một tháng bị lừa tiền đâu bà thôi ngon tiền ông quân tràn ông quân phụ nữ mình đây chuỗi bỏ xe bàn nhạc một bài năm ngày ba hai chị đợi lúc phụ nữ mình miền bắc sang chẳng nhom thay thao để chẳng thơ miền hướng chỉ chờ này ở sài gòn này phía chờ nhom cho cả phía chà nè phía cặp chà nè luôn ai an hay chà nè luôn ai chẳng hay chỉ tụt tới nhom cho chặt gió hướng nghe nghe để cả làng chụp buộc luôn luôn dương thom đa bắt bòn nắng gió màu về phía chẳng tới nhom cất thè nhóm này cất đấy phần tay đăng thà cả cất bao nhiêu nó bị thở khó thế phía bên kia mình dạy panya nâng lục phu mình sang bốn nâng chẳng gì thế panya nâng với mẹ chẳng thà bà dương cất đo panya cầm rật nâng dương nâng a tra đăng rico khai từ chia bà ra hòn rico mà chẳng thà bớt phía phía bên kia mình dạy panya nâng a chẳng gì thế vị trí panay tôi mua đại tha dương xong chẳng á chẳng gì thế dương đôi chụp sao ông lấy cái phần experience or wisdom chẳng hạn thế ở với đây dương ai experience toa dương toa trời toa chẳng hay bản nhà nó về thông thể chẳng hạn thế bờ dương ai toa trời hưởng mũi bên tai nó hưởng xem tiết đại dương ở toán ban toa trời chẳng à nó chỉ ca thành xong để thế ở với khi bên em dạy bản nhà những dương thành xong tích bên mất tùm rom đo tùm hôm nay mỗi bản dương đo cùng rất sau ta được cùng rất để thế khai chụp ra đó họ được có tất cả đằng chẳng chẳng mấy nhục ở bờ sân chui cái nhưng phố bờ sân chỉ nhục giới tư tâm nắng ca vô chúng được cả đền chẳng hai bàn chìa sẽ tập bát thang lý phát sanh khả nạn đây đại lục hẹn cả lãng của đăng thà chỉ lục hẹn cứ ác cát đứng đôi khả nạn nắng hai khởi thảo thiêu điều gì vậy nhà đây đại tô sạ cát của đăng thà tô sạ đây đại lục hẹn cát của đăng thà lục hẹn cứ cái là thần xóm rơi rơi đó khả nạn nó là bị phát sản là cả lại khơi rơi rơi chứ bê đa bị bò bị bô bê nà ai cắt đạch nó sẽ cài dẫn thể thời chỉ ở đây bọc bê nà cứ bê nà này để cho nên hỏi mình chẳng hỏi bạn chỉ phát sản là sang tốt sản đánh thà bật tốt bây giờ như mình toàn bạn bò tới được ra một tiếng xô mà dương ta được không sự tập thàn buồn á cứ ca bị cha rồi nà rơi rơi thần lực cài về tình yêu chật thòn năng khả năng về đại lục hiện ca sự tập thanh bị phát sanh ca la lực đang mặt đoan tô sạ ca mặt đoan năng chỉ ca chấm ra chỉ ca thành xong rơi rơi tấn vô là phải được chân gì đây kì bạn bạn lục phụ lục phụ ấy tôi nhung chả năng từ nhung hát bom anh chị mình cho hỏi hai phó mình men thà mình cho hỏi hai phú mình cho hỏi hai phó chứ trăm này dù sai thật luôn sạc ca nhưng cái đau tươi nhưng mà chưa chụp tóc sọ về và tóc sọ về phải chưa sinh hà
Ngao trong ra, ai sưu tới nhìn bóng phô dương thuật nâng chùi. Không rồi. Nhìn việc khắp bánh trở nè, cho mà mùi tiệt đây. Bóng sau phía chi, bóng trên tên này. Dạ, nâng nghe, ở đây là mình khuyên bóng, khuyên nà đa bông dây, bông dây ở hiên cạp. Thà gọt chọc hào ý. Chân, chân bóng sưu phía chưa như bóng. Dạ, thông tin mạng sức cả bà xong của bà ấn hay có xong chung biệt xua lực rưu hay chung biệt xua nhiệt bà thoa đồng áp nha phong đài hay xong spa cùng ôn xong ôn cho rốn thì xong mà chật mấy nhưng mình sơ chị bán chơi chơi mà nên tại nhóm xong chạy rùm lệch rằng chân lệch bà nha tăng đại cộng đất đất nhóm ảnh dô bán nhóm có bài giờ mình sơ khô bị ôn mà nãy bố nhóm bán riêng tại trầm chật chơi là sẵn tình tuổi nữa hay có mình xây cho xây chùm rơi bóng án được nông lẹ cả nạ là hồ trọt đò mà hà có xoay lại chẳng đấy tại khi nhông chẳng chẳng nơi trọng chẳng chẳng nơi trọng mà hà có xoay lại chất á trọng cái này nâng nhông còn là chẳng bạp thà công thông ngôn bệnh nơi bên này để dường phục thông ngôn bệnh nơi lưu thập bánh nha hay nâng bật khom ở việc tới vì ở tới chung cáo đi chia chùm này cho bọn ác sao chất bao giờ nhé. Hay mùi bán xua bị rương mùi bán xua bị rương tha bị sổ tệ mà chất tạ hay nâng màu phiêu bà nha bà nha nâng vì bà xin chì dương này dây chì lẹ cả nạ tu tớ tha ủ tiêu tha dương bệnh phiêu tha chia sở mày bà xa mạng thân phục cho nơi phê đại kê sạp lư nơi sạch chạc thò nà mùi hay tớ phê đại kê sạp lư nâng cư về để cái sự tập tụ ban nó cứ panya cái cá nó không để cả nạm môi để cả nạm môi để cả lươn nó cứ chặt kê nó tập tụ liệu ban hay chặt kê của prom này bộ má thà bớt sân chỉ cái sự tập ban mà hai thà chưa sẽ chặt thò nạm môi để chặt trầm trơ để dương trai tiệm mà ưu tiêu thà để dây thà ưu tiêu ho dương phía xa dương tu tơ dương để dây thà côn thành cùng lộ ưu tiêu thành chẳng ạ hay nơi phê đại dương này dây thà côn thoai bằng cung lốt nơi phê đại panya đại cạp láng ai thà côn nâng ai vô hay bờ sân thì quạ khoản vô thà nâng ngay chỉ ca thoai bằng cung mà đại tập thà chỉ rừng lõ vì chỉ rừng tầm lót anh nâng ca sắp quạt phơ tại phê đại quạt phơ nâng chặt quạt prom phơ nơi phê nâng cứ panya rồi bỏ chặt cả nâng cứ nơi phê đại quạt vô sọp thà nâng ngay ca phơ nâng cứ chỉ rừng lõ còn tại nơi phê đại châu đã đo phim này panya môi tiết nơi phê đại quạt bạn sẵn sàng dù hay nữa để quạt thuộc sẵn sàng mất vì thua ở cái mà giáng tiết để thua ở quạt prom từ tuôn ha nên ngay không ca thay bằng cung bà sống bạn ăn đi xong ấy khá hay bạn phải đọc ấy khá bạn ở cao tới chỉ ấy khá anh ấy không mục tiêu không đẹp cả nạ sẵn sàng tu tư và chăm thay bao giờ còn tay bà sân tiền nơi không đẹp cả nạ nơi không đẹp cả nạ chứ sẽ chạm thò nà mùi nữa cứ ai thua ở quạt trọng đồng nơi phê phim nó cứ bay nó phải chôn khá nó cứ phim nè hay ôn thì dây tha nên ngay tay dương sừng xong chẳng mấy tiếp ôn dây môn nó cứ chỉ rừng môi trầm tới đấy của chứ ca sừng xong nó cứ thực hiện định luôn là ba tập đại năng tha ca sừng xong nó cứ dương thơ bệnh tịch mà đo mà nên tịch ở đâu tịch luôn tịch đấy trong dây tha tay nha nó viết ca đừng lột tới vì ôn men ca chỉ rừng và hô tới sầm lại lại cả nạn dương rồi ngay nó ưu tiên ho nhưng bệnh tiếp tha ưu tiên tha dương ca đặt vào chật câu kriệt không môi cho ưu tiên tha mà đái con mà đái có tập ở dương thừa ấy hay dương ở chỗ chật thừa hay dương đăng tha mà đái tập ở rừng nó cứ chờ rừng trầm trời côn thừa tới côn đừng ban là o còn tay chật dương ở trộm chật dương đã trong ban này là đấy nọ nơi bên nâng à pa nha khoản để sập lư tha rừng nó chờ rừng là o còn tay chật về ở trộm thừa tới ổn mà thay dương khăng mẹ na mũi còn tay dương ở trộm bắt khăng à dương đăng thay khăng nó thừa dương cái đây còn tay chật dương về ở trộm mà ổn cái này anh pa nha về cả để bớt sân chật pa nha nâng về cả miền men ai cũng không để dương ca ở vậy để câu kia nó viên làm đó hay còn là từ tôi đăng ha chỉ pan nhá lúc ra tại việc ca tại nơi không mà hà có sợ hay về để việc ca cứ về ai chui bằng grab về ai chui cặp đấy đôi đi tin bàn ăn thì một màu nó thả ta về để pan nhá ca thôi ở bạn ấy thôi chẳng ai nơi về để dương hạt hoàng ngay nó cứ còn tại việc ca hạt bằng rừng sạch tế nơi về na sạch tế dương can để rừng mòn hái anh đang khi nhâm bọc cho rum bẹ con thì mình rừng sạch mà thị tiện sau này cùng bạn ôn lại riêng học chơi riêng ấy chơi chơi chẳng chẳng chơi ôn cứ miếng cùng bạn sinh hoạt thị trường
còn đây khi mà chọn người tham gia cầm được smart thì nó không bị giảm phần nào bên này đây mình cầm được smart thì chán dương anh focus lời liền ấy chán lời bàn chán chứng không ca bị chán á không ca thôi ấy nó cầm được smart thì dương mình tăng lên sạp hết chứng bờ sân chưa cầm được smart thì bao dương việt nâng việt lỏ bên này để thôi tới việt thôi ở dương chập tất năng việt thà chập rồi bao dương có can tạo sao thà chứng ở vậy đây chưa chừng nói được không nó dương mới chập khơi nhở nếu bây giờ mới chập khơi miền này chập bao nhiêu chập cả bờ sạt tệ nâng căn để rừng muốn tận nâng căn để khá chân dương căn để chập bàn chân sủng khăn ta ta dương hay xua thả vậy đây chỉ tật lõ đó cứ à có sao lại chật bao dương à có sao lại chật bọc buôn rồi bao dương nước đây chỉ lại bằng co chỉ lại cái nặng bằng co tật lõ để băng mình ao dương băng mình ao bao nhiêu cát băng mình ao sạt tệ rừng muốn để thôi chỉ tật lọc là hô trong người tật lọc tật nước ao bên lọ là hô thôi nếu bên này bên lọ là hô tới cứ việc vừa ở bàn nhà nó mình ăn mới khởi ngày vậy, dương dương cho là bao bị tập này bàn nhà, bữa sáng tập này bàn nhà nâng cao dương ai khởi cần ở hay thua thằng xong chẳng mấy, thôi chẳng ná tập nâng cùng mọi lọ, bờ dương hay ca để thua tập mình ở lọ, dương mình ai tới tha và không thở tập nâng bia dương chập cả lọ tới, rồi còn dương tụt bia mà cả lại nhưng ai tụt bia mà cả lại, rồi còn dương miền bị thi sa na môi lươn để ai cô sẽ chú, thôi tập cả để thả. Chập lại dân đây dương ai khuyên cơ có hay rương sống khăn tiết dân na tục cái ưu tật rưu tục của bông tật đầy tro tật nâng cùng ai cơ lọ bao viên cơ lọc cơ có nó về lại một bữa nhảy chân rương sống sống cứ rương lại nâng thơ bằng tịch mà đong bằng tịch mà đong mình mạch bằng khổng hay dương đa ta mà tình ảnh mà tình ảnh mà tình ảnh mà tình ảnh chân tới thơ ở chân bị ọc sơ chua cho bỏ tê hay dương tam tình ảnh ngay nâng dễ tới ở bảo tiện mà mặt ha thông mà đá tam thông mà chiến về nam miền hải miền thôi miền bắc trái cục con ở vậy vậy viên cả là bản nhà nên cả là lấy khuôn ai dùng là bài bậc khom này bậc khom bị gọi là hiện cả nào ấy chả nhưng không chạy lại phần nắng không ở quân trả chả vậy dạng nào dạng ná không chui bậc thang bóng ổn tới này bậc ổn miền mình cho bậc thang ná sụp bậc thang cho chả bạn ở quân trả ở nhom này đi xong nói nhom với vì khi mình chờ này chơi bỏ xe ấy vẫn chẳng có một bài học quân chờ bên tên nhưng bạn vô thật thay một tí như vậy để nhầm thổ lọc xa nè luôn ấy mà học quân chờ học quân chờ thì nhưng trong xu trong xu trong như thế phía bên kia mà dạ bà nhà nó khéo bi ca bì cha nè ở ca ở bên nhà không cùng rất để thay vô đăng pi sự phê vẽ bất nên không bị chờ ở nhiệt độ thoại cho chết ở ưu ti hồ nên không bộ phật sát na nên không bị thoại chẳng tại bản thân chỉ ăn miên ưu ti hồ nghe nghe na để làm việc chia sớm nhập ở vậy để cắt bên là những con số cùng như được gọi mùi chẳng á đầm bay thì mũi xem nhập nhẹ để cột ắt sơ miên mùi than những con à bị thòm nâng cột bàn xoay hình vô phong được chỉ nhóm mày nhưng chưa trả thao bây mình đang phong tam đàn cả lại Facebook nâng cột có ắt sơ miên mùi than chẳng cột bà bạn vô chẳng mà xin chị ác anh chị sắp trẻ sân bao nhóm nhóm xong chun ưu tiên họ nghe nghe vậy để nghe chặt đấy những cái nông sản cùng với những loại bàn chén làm bay phục quát vô nghe chặt bàn á và ở quần chờ này nhôm sông chơi lồng chặt đầu chuôi và thèm hương sầm nô hay những cái bọ xe lộc bò bắp bùn nhà mình cái lòng một nàng bạn quần chờ ok chân ai ôn trên châu ôn bắt du vậy ខ្ញុំក៏បានស្ដាប់មកច្រើនដែរតាក់ទងនឹងសំណួរបងប្អូនឃើញថាមានការចាប់អារម្មណ៍ក្នុងការចូលរួមឆ្លើយហើយឃើញថាបងប្អូនដូចជាមិនទាន់
miền tầm nục chất miền tên đây thằng chơi như cái đồ thông ơi mà bị chạy nên anh đang tha thang bóng bóng lên nhóm cho ba hết đây là nhóm đã khó là vô tám mươi sáu lưu cho ba ta chẳng đấy lưu cho ba ở đây ông này nhóm cho rùa mà play play và thêm tí tiết cho tiện tôn nâng khi vấn đề mà dạy bà nhà có đời hạt bay nâng thì mỗi tí phê nâng cứ bong bồn ở trán cứ dùa lại chẳng chẳng nhầm cho ngàn dễ em bì khi vấn đề mà dạy bà nhà đại cao em bì ca chùm ra ơn khi vấn đề chẳng chẳng tiện tôn nâng ca thuê đợt đai sạp đợt đai nế bằng riêng đợt đai nâng cứ chỗ nông khi vào nơi mà dẹp ở nhà đôi kia chẳng này dân bơ nơi nông ôi nhà kê ra và thổ đắp nơi nông khi vào nơi mà dẹp bọn nước rộp vô ca sạp thoa hay nâng ca bằng riêng xâm tay thoa bình dô đoàn đẹp tây hay nâng có chạp chỗ nông khi vào nơi tại hay nông nâng có ai miên tài nhà cả tại mình chẳng này ôi đại dân bơ đợt đai chẳng bàn tài nhà về thì chạp thì lô cái dẹp tài nhà hay nâng lô cất trạng bà nhà chẳng nâng nâng lô cái dạ bà nhà xong bây giờ phơ tiên rẽ xa xa xây cả đòi chẳng nâng nâng đập thò riêng thò xong bây giờ chạy bôn chạy tiên rưu gò nằm bố tình đi dạc đây là ô rồi bó nạ đợt tây nâng khả nạ khả năng có miên bà nhà cả nâng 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 đại phơ rươi rươi đợt đai lưu thò khơi chạc tùm dưỡng có cất cái cha rà rươi rươi từ đây đã thả tham đá quạt vây dùm nát dương chiếc mênh cua tại miền ca của rục ôn đường tôn mình cua mơ nghe quạt tệ chẳng xa tô bà nhà cả là xong bây tại cách ta nhu cả là nức con mê ta bây ta mân rồi mơ con rồi bố cổ ba chai cho đám nâng ấy cái hai tô bà nhà cả là như mơ khả nạ nâng ôi ta kết rươi rươi cha na rươi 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 mừng riêng chèm lệ rươi rươi nâng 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 ôi ta xong bây giờ cả nạn sẽ đắp nhóm nữa có ai miên là lòng đắp này cả kết sổ tạm mà dạy bà nhà nâng có cả lãng chân ta mà dạy bà nhà nâng có cả lãng hay theo bà nia mà dạy bà nhà nâng có cả lãng này chẳng hạn viên mến quay chạy tại chỗ kia quay ngay nó thì xong bây giờ gặp bông sẽ đắp nó có miên theo bà nia về cả tạm lòng đắp rơi rơi bởi vì thay chất việc cả lươn là hạt chẳng hạn mà toàn cái chỗ rộp liền khả nạn chẳng chất nâng còn là sắp liếm ụt hò thả. Lúc rô sàn tự chia có sầm đầy nhầm bê bánh chạc hàn nê kia tục mình tiên thò mặt đá khăn nà mình tiên khăn nô kia tục và khăn nô kia tục vì mình mẹ cho tuộc luôn cứ chè nạp ta mẹ bỏ dương mình nơi cọng này của cô nàm nữa người sắp hơi lưu con dễ chấn hơi cực liếm hơi cực rươi rươi ảnh ứng về cho tư gì sốc tạ chân ta hơi nâng khi mà đi bây giờ bà nhà đổi nhà cái nào có bông sắp nữa còn ta chất nâng về lươn là về ai cất đập rươi rươi vì thay chất bồn chọc bồn lăng nó cứ miền phê và nè nó không đừng đại chẳng áp ồn mẹn to là dân tâm quay có bọc bọc cọng đám chân quay dù mà thị châm ràn thị cha ra nát khán thiệt ai dựa tân nạc chứ một hà nâng bàn là phê và nè bây giờ bà nhà ở đây tâm bây giờ sắp rươi rươi nó có phê và nè bây giờ bà nhà các bạn ở kia nè chẳng á này đừng không đáp ôn chặt bàn cho hơi ôn trong này lỡ từ hôm nghe gì nó không thành công là dơng ai vô một kịch khơi cha là nát khơi nó nghe nhầm lỡ từ hôm khác là nó không phải chụp bàn từ hôm thắp ôn cho liền tốt bàn cho anh chạy đằng chẳng nữa dương ai vô lại thả cách ca na rồi bò na để dơng cua phơi chụp núi na để dơng cua phơi từ hôm thả dơng trong lọ sả môi cho dương có kịch khơi thả sả đấy việt vô ơi mình nó cuột lọc về mà ở đây vậy chẳng thể chẳng hạn vừa ở rừng cung mình đi chậm rãi vừa ở cua xa miền phơi hương xa lo bay bạc niềm quên bò này dân tầm lại cùng lại chuyện lại cua xa dân tới có dân ngặt phơi đấy nè cái nạn cất nắng cất rươi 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 chân tới chân ta bây giờ bà nhà nó có cá áp theo bên đây bây giờ bà nhà có cá đôi khi này bị cá lặt đôi chả lặt nè chẳng chẳng nào cất rươi rươi đập rươi rươi vừa rươi rươi ô tô hoa một là bò ai tiệt rồi cỏ ca nghe ai tiệt ô tô hoa thả thì tao máu dương khơi sắt khơi ấy đăng kê đăng chấm nâng ấy nâng cái đầu cái lát ấy đặt nhịp bay ai cái tay cho mình chẳng ấy phần tay nó phê đây là tua và nhà cả lớn cái tham ấy kế là chọn rồi hay dương là chọn rồi hay này kế à sắt nó có khai tục khai lập đuôi tay dương chẳng nâng à cái này cái đuôi đuôi vẫn có miên chân ta bây giờ và nhà cả chẳng có nè cái gì
hay đã kết đuôi đuôi chân tay chân tay thôi chỉ pro ở đây nó vượt 100 ngày à nó có về chặt cho được nóng kia bên này được nè thế này hay miền tây tiệt u đó họ thả chừng nào nó nóng sờ lâu bỏ tham đa nó bỏ kê nó bỏ ấy thì không ai mong đang bám đang bón đấy chưa đang xây bón bám tiền đấy mày đấy nè khơi vô và hai bán này nó về ba nhà cá khơi thay bờ kê vô nó bỏ ánh ánh cá tục ở chẳng hạn mà dường vô rồi bỏ cái cá tục ở chẳng cách cha này chẳng thấy con lẹ bằng à chê tân áp phòng nuôi nừng cái gì về miền ba nhà ông bà cá đã bị ba nhà mà cất trâu chẳng miền sao mà tập thể cái gì nơi con ông sơn nơi con ông ấy về cá tự tam nừng ấy chẳng á tam lồng đập chẳng ấy về miền to làng coi bọc bọc to là tự riêng thôi tự coi cất hơi ban bao chùm ran phòng đam chơi được nhom nơi phòng đam chơi ngân ngân buộc phòng khám đang bàn cá thêm về nhà nhà để chẳng nên anh nhom cho rôm sang khai tiền về như thế nên phần lớn cho học to lên lo ai xong là thông một hai mà xong học quân tràn dạ học quân tràn này ban cho rôm ông à lấy dương châu bờ thiên là bọn đang tiết đang môi cận đâu bờ thiên là bọn nhom bên thiên là bạn môi tiết là sân dị ăn nắng bỏ sao pê là dạ để cái nhà nào được đại diện phòng chúng tôi họ bàn lược họ cho lại lại lược lại khơi nhé bó nhom chà chà ok mà anh cho mà ông lạc đây hỏi xong môi xong môi thiên là bạn đấy đang bật tẹt tông là thoa đai tới khoản chàng ao bong bong là bong kêu châu lấy bong ai có bong kêu xong chơi xong chơi là kêu mình chụp điệp xua lục rùm, ba chụp điệp xua, ta chụp điệp xua lục rùm, nhưng chụp điệp xua lục, bố đôi riêng là ngật mà hàng hàng nong, người ta riêng còn ngật, còn là mơ một khơi thế, ơi ba, bị chụp bàn đây, à, còn đây bạch nè, chạ bạch thơ. Nè bạn sắp đáp cả bò rì dài rì rạp để bọn nâng cách bà đề bạc dân ná đâm bây râm cầu thì sổ tạc từ chân tạc thì chân tạc từ phía bên này ấy nè. Chia bằng hai rồi bỏ nè, sẽ đáp chia bằng hai rồi bỏ nè sạch xa Phô Prasama Samput đại chán dương dương chạy tật chạy step á, dương chạy hạ đôi chạy đạch bí khả nìa ưu tiêu hòa đôi, ở đây mẹ ông bùng bay anh chẳng bắt đầu đòi sama tịch hệ tử lâu đó dừng kết tha và hai chữ việc cả mà đòn mà step ấy về chìm rồi nhà mà step tiệt tử mà chìm rồi mà step tiệt tử nó chỉ cả kết bao giờ này vận tài mình tên tới ở đây giờ mẹ ông cầm bẫy ở đại cả bài này hay cả nạp sinh này mà nó đấy chấm lực ưu tiên hỏi xem dừng dừng sẽ đáp ấy dừng dùng một bài khẩn xem ưu tiên hỏi đôi vị trí ba chữ giá sang khà ra chẳng những cái dừng cực hai vị trí cao thôi lột bạch tới bàn chữ bạch chạy cao song thà ấy chẳng từ rồi cái lại khla về từ nẹp ba chữ giá toàn hà ấy chẳng đó rồi có toàn hà ba chữ giá ba tiến ta mà cầm nứt bao dương thể chán cứ dương dương cơ thả mùi cờ thấy bạn là mùi tiệt cờ thấy bạn là mùi tiệt cờ còn thế có bên miền mua là hai đại thà đời đời giàm lủng đạp này thôi nó hai đấy bạn đại này môn hai đấy bạn đại này còn to hai đấy bạn này màu
đôi xa đôi chia ở đây mẹ ông cùng bày ấy mình ai vô học sinh vô mà đặt hàng mục xà ma tự thể mẹ rồi bậc miền xà ma tự thể tế sẽ khó đấy xà ma về cha của các miền ấy của các miền vấn đề xà ma tự thể nó vừa sùng khăn nông ca bạc ổ cả chỉ bị chạy đó thô xem xem tiếp chân thô chỉ bị chạy đó thô mệnh dự mệnh dự này cả là xà ma tự thể cát vì automatically bring nó xà ma sang các bạn nó ngồi về đây anh nói chỉ bị chạy từ đó lấy tiếp xà ma bị chạy chỉ bị chạy từ đó xà ma cầm mạng tật chỉ bị chạy từ đó xà ma chỉ về chỉ bị chạy từ đó xà ma về giờ mét chỉ bị chạy từ đó xà ma sẽ tết chỉ bị chạy từ đó xà ma xà ma thị hay thôi thằng ông mệt giờ nè riết về cứ thôi chỉ bị chạy đó khnề nhé được cả là một cô nông lục giờ bây giờ vậy vì bệnh nhá cả đã hết mấy nâng cả đã hết vì một cô đẹp bệnh nhá cả đã hết tí cứ miền đã vì phụ thế cứ ព្រះបច្ចេកពុទ្ធហើយនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងហើយព្រះបច្ចេកពុទ្ធនិងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកសម្បូរដោយការគិតពិចារណាតែម្ដងអត់មានលឺអ្នកណានិយាយមកឲ្យបានយកមកគិតទេគឺលោកសម្បូរដោយការគិតពិចារណាហ្នឹងគឺពិចារណាត្រូវហេតុផលរហូតទៅដល់កម្រិតវាចម្រើនឡើងចម្រើនឡើង ເພິ່ນເຮົາຕໍ່ດອນພຽວນີ້ນັ້ນໂດຍສອດຈໍານຽນຈ້ານັ້ນເປັນການສອດຕໍ່ຈໍານຽນໂຕຈໍານຽນໂຕຈັ່ງມີໃນຖ້າພຽວນີ້ມີໃນຖ້າຈໍາລານມີໃນຖ້າປັນຍານັ້ນເປັນການຕິດຈາລຫາຍຮູ້ອີ່ຮູ້ການກຶດນັ້ນໃດມັນເປັນຊຽນຈູລຕໍ່ດອນພຽວນີ້ຂ້ອຍເລືອກຊິອຸທິຫໍການຮຽນພາສາກໍໃນຕົມລົງນັ້ນໄດ້ໄມ້ໄດ້ຮຽນສດັບພາສາ ឧទាហរណ៍ថាក្មេងកើតនៅស្រុកនេះនិយាយភាសាអង់គ្លេសចឹងក៏អាចបានបែងចែកថាខណៈណាគាត់ត្រូវចម្រើនការយល់ដឹងភាសាបព្វត្តនៈស្ដាប់ហើយខណៈណាគាត់ត្រូវចម្រើនភាសាបព្វត្តនៈភាវនីដែរក៏អាចបានគិតចឹងប៉ុន្តែផ្ទុយពីមនុស្សធំទៅរៀនភាសា មនុស្សធំទៅរៀនភាសាតែងគិតថាអញរៀនអីមុនណោះឃើញហើយឥឡូវយើងនិយាយបញ្ហាថាគិតថាអញរៀនអីមុន not natural anymore ឃើញវាឡើងជាលក្ខណៈធម្មជាតិហើយអញ្ចឹងរៀនភាសាដែលឆាប់ចេះដល់ deep ហើយវាមកទាំងអស់មកថ្នាក់ស្ដាប់ថ្នាក់គិតថ្នាក់និយាយទៅវិញអីហ្នឹងគឺថាវាទៅជា fluent វាទៅជា natural ពីព្រោះគេរៀនតាម natural tam bài nature đó ở ban bài anh chạy thà anh cứ riêng ấy muốn anh cứ riêng với chỉ có muốn rồi có say à để riêng tam bài thò mà chết cứ ăn ngà máu cất chập đam lử cất chập đam lử ấy có sự kết tỉnh đòn tỉnh đòn tỉnh đòn tam ca gì ca tam ca gì dây lâu cất thùng tơ thùng tơ thùng tơ về bắt một toàn châu sờ lan dễ cả đang đây chứng à thằng này snap vô snap cất vô thằng kia này dây ấy hay tao reply tao về nhận mấy cứ mau complete mà, cái này mau complete mà, chứ ngài understand bọn con nó mau complete thêm một đầu, bây giờ thế nào, đáp vốn, vốn pia, rồi hỗ trợ vốn bầm nón, rồi hỗ trợ đăng thành giấy to từ bên nhà mình, cứ bay thế nào nó mới mau chẳng là mau bị thừa hai thừa hai tật đai, đôi mình bán bàn chạy thì, là ngài, vấn đề mình nuôi thông riêng phía xa, dân chuột chỉ mùi năng chạy dương khai khâu bạn ha cứ dương khai khâu nhóm có thông hai bạn riêng đây phải xa ông lê nè riêng từ tình về giờ có ai be was been go when gone cut không vô một xong chụp xong lần riêng present simple present continue present perfect present continue perfect continue past perfect ai analyze riêng cái bàn tiếp đòn dễ dễ cả វិគិតថាពេកគិតថាគួររៀបពាក្យនឹងល្មិចគួរយ៉ាងម៉េចយើងរៀនអត់តាមបែបធម្មជាតិ
vừa mau bật thô đôi khi này bật thô có đôi chiếc phía xa mùi này cứ về hô sụp tạ phép chỉ này sạp cho ra nhức nhức nhôi nhôi vì cha là nhức nhức nhôi nhôi nhức nhức nhôi nhôi vẫn sạp ở trong phía bọn vì cha này ở vô nhức nhức nhôi nhôi nhức nhức nhôi nhôi à ca fluence nó không phía xa sạp năng viên năng ô mau nó ca vô càng ạ tình ấy năng sẽ cái đấy bất nó không chỉ vật năng tài mà đó nó phê đào rây bộ cô càng lại đại lục xùm rách cô nó thua lộ bàn bay chai chứ à na thân ạ sạp đạp à na thân ạ kết à na thân ạ ấy đúng quyền ọt đấy con tay à ụ bạc này sai đi ca sạp đạp dùl hai dùl tiết bần tay mà đòn tay mà đôi khâm mê để sạp đạp phía xa tăng bị tôi màu nâng ấy viên nâng đặc nông cho cần lúc ôi tùy dùl cốt bởi đường đại kê này vậy nâng à chân should be natural nâng à dương ai chai dương ai chai chai bởi dùl hà na thân ạ na thân ạ đôi khâm mê nâng chẳng bởi con chân dùl thà nè à thân nạn để dây nâng ảnh phía xa nâng cái hào ấy tôi còn chôn sẽ là riêng tớ từ high school hồ đó university tớ tam còn riêng ảnh verb ảnh noun ảnh quân ảnh niêm ảnh xảy xảy ảnh nâng viết chỉ là cái nạc classify phía đâm bay ở đằng group viên thả nà chỉ xảy nà chỉ xảy ta nâng mềm vô một dây tại con là riêng ảnh đắng vấn đề à kê phê lời con này dây nâu chỉ không ai nâng ta phía này dây rồi bỏ con miền noun miền verb miền quân ảnh niêm miền ấy từng ọc mà gặp lệ miền นั่นไงព្រោះទិសដៅនៃភាសាដែលគេយកទៅប្រើគឺដើម្បី understanding ដើម្បីយល់គ្នាដើម្បី communication ប៉ុន្តែបើចង់ឲ្យច្បាស់នៅក្នុងភាសាសរសេរកុំឲ្យខុសអីរឿងអីផ្សេងៗទៀតគេត្រូវរៀនវេយ្យាករណ៍ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើង classify ពីអីមួយមួយមួយដើម្បីឲ្យដឹងបំណងរបស់ព្រះអង្គសម្ដែងទេប៉ុន្តែបើពាក់ព័ន្ធនឹងការអនុវត្តនៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃអត់មាន classify សំខាន់គឺស្ដាប់ត្រូវស្ដាប់ហើយស្ដាប់ទៀតទៅលើពាក្យត្រូវឧទាហរណ៍ត្រូវហ្នឹងគឺត្រូវឲ្យវាសមនឹងឧបនិស្ស័យរបស់យើងទៀតសូម្បីយើងទៅរៀនភាសាអញ្ចឹងដែរបើយើងរៀន general ប៉ុន្តែ mê riêng đầm bay sẽ chạy thua ní hay đầm bay ở ban chia bởi giáo đôi riêng general English chẳng bạch chạy ấy chào ní nó phê đấy riêng ở ban chia bởi giáo chẳng ban đôi cổng dây sẽ chân đề quạt ôi dân riêng nâng cứ phía chào nạ phía quan nâng à cách bảo đảm bạch chạm thằng ngày nâng cứ bắt đầu tập bê khơi bê lư bê thông khlân đăng rô đồng thọc thạp bê bê khả nạ sau ở rộm nâng chia niêm mà thua để đắng rưu cả dân mà đón hai mà đón tiếp đầm bấy banh bổng bay nơi khẻ nẹ sảnh nhà nâng ở khơi chia niêm mà rụp đại cầm bông cao cầm bông rố luật hai vô nà đại sara bổng phật đôi dân bởi điên khám mênh đầm bổng chắc dân mình hãy vô bia khu vô màu ở khẻ vô lệ bởi điên hào bục hào mai hào ấy chắn ấy át nổ vọt sở tại nông chỉ biết bởi trăm thái rồi sẽ đại nghĩa cứ khơi nghĩa cái này bia khơi cầm bông khơi chỉ dân khơi rồi chặt khơi nên à lười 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 rồi hôm đó chặt nó kia chạ cà bỏ cán thạc anh khởi anh lử vì miền tây chặt khởi chặt lử hay nói ngay chia sẻ chạ thua nó không chỉ vật đã trâu practice đã trâu ăn đồ vật dừng lử hay sập bãi lử hay ca tốc đôi xa ấy cứ anh lử và sân bay prom thạc chặt lử vì ở miền này ca tốc ấy nhé đánh chân đang vô nghe nghe nó không sợ tập bạch hà đang ôi tôi chụp phía xa chẳng ban bọn cũng riêng tiết vị thi này vậy thì men men ôi đã sẽ đáp ấy và riêng vị thi như vậy tiết cả tha đọc bóng miền xây là cả tha miền samà thì cả tha panya cả tha tạm bị về cả tha ạ sơ mô lập bản ạ xây ấy nâng này vậy và bật tư đầm bay ca lẹ bóng này vậy đầm bay ca sông ruông này vậy đầm bay ấy nâng ạ cả tha đời dương này vậy nâng chỉ ti sập bay này nè và bật thổ ạ đọc vàng này đang chẳng đối dân cổ phong này dây ấy lâu nên chẳng dân ọt phát đau ọt cát và đại khẽ chung phun ở nà đây thế nhé khinh chặt dân kết tay bì rương sập hiệu vẹt kết tay bì rương mê riêng và thôi chẳng đến chất việc bị quan nâng cập tha để dân bị dây nâng nâng chẳng khu có bao dân này là ô nè chất bình dân dân này là ô nè xùm khăn thật táo dân non cái conversation nâng vì ấy riêng phía xa ấy cái đó ọt conversation ọt fluent này thế nhé ọt fluent này dương riêng dương an hay tục ọt vô môn nhê ọt vô môn nhê khi ọt tâu chỉ ti sập bài á vì ọt này vì ọt thật lớn khu có bao dương chờ này chân ban bọn thật thông mà xa cả cha ê tàm mẹn cơ là một tàm mẹn này
khiom chô rùm bà nâng ná bà cô từ cổ bình dạ, ọc khôn lục rù, dạ, ọc khôn lục rù để bán chô rùm ọc khôn lục rù, miền bóng bà ô na trong chô rùm bà thaym tiết đế ở đây mình thì tin trang, đặt tin trang su xong rồi, ấy mẹ nèo dạ, mình thêm, ạ, thầm mây bóng lời xót là pram để tin đó, hồ về dưới bên tầm lái tiền bọn này nhóm cực tha đang chạp ở rộng ở đây trang su tha ta ở vấy chứ khlâm này bố mẹ chạy dạ thoa phía xa ẩm pi khlâm này bố mẹ chạy dạ thoa ôn miền đây trong vậy đi muốn đến lượt mà muốn đến tím không được ôn ban anh ở cái này hay miền an hào có chẳng em sống an hay chạm trường an lại từng ở kia mẹ đặt lệnh phải môi từ bao pi rồi sang sập ram khnếp cài sập nếu cài sập bên hầu hai bên tai nhân còn tịch pro nơi không bày đặt mà phải môi nắng lộc sầm đai vẽ quan tới năng khlâm này pro mình chạy dạ thoa chẳng dây hô hai mà chả nhom còn lực cái lại chậm nổi này bọn tra tha mình biết bị khổ tiền lái chất tao bị mất chất tao bị mất nên đây thằng ca ruột chạy cái lại này chất cứ ăn hạt tập hál chỉ thoa mà chết mình cầm rải ná mình biết bị khổ tiền lái pro mình chạy dạ nít miền ăn hạt tập hál núc chia bảy giáo miền ăn hạt tập hál núc chia khlâm miền ăn hạt tập hál núc chia tì bằng phật chẳng nông này đi gặp bất liệt dâng tạo hai gò bàn tay hạt ấy bàn nên khi nhầm lược vô màu vì phía xa tiết pru trong bàn dự bàn vì bóng bóng kẻ tôn tên nâng ca trong giới thả experience em xem xe của gặp bất bàn dự bị experience tạo ra hạt tập hòa mong cư nhầm kết thai ạc miền tề gò bàn tay bàn bây vì phía xa nó cứ đọc bây dự chấp bạc tăng ạc nế gồm ai bên ca khoan cho lắm vì pru nây này khlâm bọc rung chạy giá thoan đi cầm rất ai ở đây dạng nó cứ cầm rất cầm phù lại mà đòn rồi còn lòng máu bây giờ mình tên tới dưỡng bàn ta cầm mò bàn ta sẽ bỏ ấy người tới vì ở chỗ bàn ta khlâm mày chẳng khlâm cứ chùm rơi ở cha trăng tha bà sân chìa bạc được bạch bàn trớ hai vô đăng ẩm bi ở đây sẽ chạm thua thua cả lúc đôi dương tự chạy và màn ngay đi máu khương dây cho ra để tao sẽ tập bạch thang cứ dịp lời mùi từ căn ra giờ mẹ nâng á chà cứ sầm manh đại dương cầm nọt đăng kia bạch chán nâng có bằng tay nây rồi bọc bạch bạch rộng cứu cứ bị thật lâm đi cứ sầm đau đau trong nơi cầm phù đàm đo miền đây thật đo ăn hạt tập hóa cơ hạt thang chỉ lâm cho bằng lục tham miền ăn hạt tập hóa lúc chỉ lâm miền ăn hạt tập hóa lúc chỉ tì bằng phọt chẳng chỉ tì bằng phọt nó cứ đau này rột nâng ai cái này nâng chẳng khlâm này cứ dậy tới cứ chia tì đà rồi chạm pin lô cả chạm vật đặt tay mặt đầu khlâm này nhé bàn trầm tay cầm rót con thà và thật chuẩn riêng thôi mà đa lại lại chia con dạng thật chuẩn đây miền sâu và màn nó cái đấy vì vì con đặt tay đó lâu nữa còn mình tay chạm khlâm tay mặt đó nhưng kịch thà cứ vô lớp người dân bị thà khlâm cứ chụm mặt đài đại được đàm chơi chứ nghe đàm chơi cứ lại cái đàm là về dương maintain tới âm pi rồi ngày đấy cứ chơi anh ta tiện tôn tên năng bà sinh thì dương bên coi dạng thật chuẩn vì ai cho vì ai cho người ta sập rồi sự chuẩn thì dương sẽ cục thở á chứ nhưng cơ thể năng có chỉ ở bạn say mùi đai thôi mà sang cha sợ bài nhức nhức nổi nhồi đầu bạn say vậy nè chứ nhưng khi nhưng cơ thể lục ôn tất tại còn lực đai còn ai mình cho luôn anh quận mình vô hà sạp tráng xong chung được quận à quân bằng chê và xong cực lục rú xong cực bóng phổn thầm nhìn mà đang tiện đây xa mà nâng vô lạc bàn cho rùm thầm xa cái chà là một đào tèo mình tại ăn bà camera bàn hay cho rùm kia trên đại chung cái đại phùa khởi anh bê vì lìa có ở hói này ngày hay đi chả thoa bên tên thầm em cách xong tình yêu mình đi bàn chìa bà giỏi chàng tệ tương nâng trên đại nâng đại lực ái nâng phù thật lọc sạc sạp bạc chẳng á. Tệ tương nâng cử lãnh mùi đập ổng tầm đại nhầm bì
thăm mà chiết đại lục Obama đôi chỉ sai thăm mà chiết đại lục chặt tục thay chỉ khlầm chẳng đời thăm mà chiết đại phong chặt tục thay chỉ khlầm nước bàn đan nạp lục con trả thua bằng buồn mẹ buồn phật buồn là tiền mùi chẳng là nâng cái chỉ khlầm chỉ ti bằng phật hay là không số đại phong thầm đai tiệt tương đường chế tao vì một đấy cứ phong thầm đau đó còn là bớt đại chỉ nè ao bồng chìm ra nằm bay sầm lại mẹ phong đang đài và bớt đại chỉ nè đài chúng ta làm sao thị miền chiên chế ba này này sao mà thị á ơi miền chiên chế ba đấy vì ba phần à một cô là chỉ có lập bớt bạn để bạn chỉ sao mà thả yên được á chẳng sao mà thả yên được nó mới đây tha chỉ để ông bồng chúng ta làm sao mà thị đại và bớt đại chỉ upachara nâng áp ná chiên cả làng chế đàm chẳng còn lập bớt nâng chỉ để miền chiên miền sao mà thị miền upachara miền áp ná chẳng tới ban chế ba này vì ba phần à được chứ nhé ca sẩm lại mẹ pha bỏ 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 quát bỏ quát là bận lúc cứ miên chiết chế bạn đây bị phá sản nên tới đây chấm ran chiên chặt sang ngọc chẳng tới miên obi cha ra miên áp na chẳng tới cày bị chân chạy chiên tới có bẩn to chấm ran sự tập thanh bị phá sản đời ca cầm nát sang kha đã thoát miên chặt sang ngọc chặt tăng mòm chặt mình tăng mòm ấy chế đam bỏ lộn nắng khơi chế sang kha đã thoát đá chia bỏ mình tiêm chế tốc gian ta mình chọn trâm chiên chế bỏ luôn luôn lại bàn chiên này chẳng có lộ bọn nâng miên chiên chế bát, cài bị chân chạy chiên, cài bị chân chạy chất ngọt nâng. Cứ bần to chấm ra vì phát sản á, đầm bấy xâm rạch nông mẹ phá là miên sao ta xạ cái tiền á kia bà ra hát. Nông đấy đi lộ lợi kêu bà ra hát nâng cứ chỉ tì bóng phót này. Nó chỉ tì bóng phót này, này khá lâm để lộ chặt, chặt chồ nó nông nâng khá lâm cứ mẹ phá là ngài. Chẳng nông đấy thì đây thoa nâng cứ bà bánh nâng hay chẳng nói mùi để dương, cô dù lập đi chẳng nói trong bọn sầm đai Obama tha tham một chuyện ấy chỉ lắm tham một chuyện ấy chỉ sai anh đang lương dương to tại dương từ school bị đam chơi đam chơi lắm đâu khăn khăn mà này hay sai cứ đâu khăn cào hay sai mình rừng ngon thế kia được bỏ là ở phối ruồi nghe được bài phụ viên mình biên phim rừng ngon chỉ lắm mẹ lắm cứ chỉ được bỏ đại tăng món lõ tiếp thêm từ nâng lục quan trả thọ đang đôi chỉ prearhan ấy chứ arhan tâm đẹp cả lắm cứ sập đáo cho lỡ sập hiếp này thoa để cả lăng cắt phát nách thì là cướp sập đại giang hay cướp rất chia sọc chia e con tạ sọc cứ pool cứ bảy nập biên tới cứ đồng lốt khăn bảy nập biên sọc tay mà giang cứ sầm đáo giúp hiếp rừng mòm nè hay sầm mà thích bảy đôi chia sai chẳng chẳng pe kha dương sắp xa đến sốt của dương biên ca phong trở lòng chia tràn dương cơ thà sầm mà thích đang chia khlam hay thầm sầm mà thích đang hay chẳng á chúng xong rồi dương nghĩa mà đây mà cần bên ta mà thấy chỉ sai thì prum chạy giải thoa nên đây ta mình bên chỉ không thì prum chạy giải thoa mình bên chỉ ti bằng pot đây mình bên chỉ ca ruột pot này prum chạy giải thoa prum chạy giải thoa này ruột pot sẵn lại đại ả hạt mẹ chẳng nữa chúng tâm sám thấy ban chiên cái đó co mình bên chỉ ti bằng pot này prum chạy giải thoa co mình bên kia vì một tệ này vì pro chất trên tao vì một tệ này cứ sám ra cứ bộc cố đây sám ra côn ở thoa miền ở hạt tâm địa chế đám đó đòi lại đấy sao mà thay nhiên được chẳng đấy chẳng từ lòng mà vẫn không còn sanh nào chứ thoải mái thế vì chỉ riêng môi hai phần tai vì mình bên chỉ tìm bổn phận này prùng chạy dạ thoa phần tai ở hạt tâm địa ấy nọ cứ chỉ tìm bổn phận này prùng chạy dạ thoa này để cho này hái pô chẳng lấy xuôi thay cho thoải mái thế được ăn phải giáo chứ mẹ ăn phải giáo chứ thoải mái thế được đôi chỉ thọ sầm liêng được bỏ vì pasana chẳng tu mẹ thọ cả láng tu mẹ năng ấy cứ chỉ tu vì pasana chia lô cốt tạ chia vì pasana mẹ phật để cả lắm có trơ tâm miên samadhi năng group về về lý samadhi năng vipassana nó cứ trơ tâm miên còn là ta bờ chỉ panya bị một năng ruột thoát đạo panya năng cứ có miên samadhi đây chỉ khả để cả samadhi mình men chỉ upachara được apana để thọ pi năng viku năng kia còn là ta bờ bậc cô đề ruột thoát đạo panya bị một đó nữa cứ bên đây ta có miên samadhi ở đây đôi ta tập than vipassana cả lắm trong chuyện trăm ngày ấy đám nó có miên samadhi đại vẫn ta viêm men chỉ upachara được apana để ta chỉ khả để cả samadhi bị rút samadhi chạy trên chạy bảy chỉ khả năng cả tâm thị, ôn bịa ra tâm thị nấng, áp na tâm thị. Được chưa? Chế tạo vì một nấng cứ lui phật đào chật nấng cứ sầm não tệ tôn nấng sanh mật thệ nhân nấng đại miên chiến miên ấy nấng chỉ ba đầm bấy chầm ra hơn to tới trên trạng chiến cùng làm đằng song khai là thoát đau vì pa sanh á, vẫn tới đầm bấy lui chạm là vọt đã cứ ăn hạt tâm mẹ cả làng. Chứng nhầm chùa luôn phần nấng hay phổ đòn màu hay là sao? Mình đâu sao đấy hay chun phần nấng, à con gian miên ca khỏi con sầm cứ lui chơi tại bong chế cho bà xung ăn pi bảy mặt tiệt để lơ làm này prom chạy vậy ô bạn cứ
ការប្រព្រឹត្តនៅព្រហ្មចរិយាធម៌នេះមិនមែនដើម្បីបានលើតំបាត់ច្រឹមទេវតាព្រះឥន្ទ្រព្រហ្មទេ nâng ai ở hai bóng ơi đò màu ơi chào hai bóng ơi nâng chết thằng lái nó bóng dạ xin anh một tình yêu nâng ca châu rùm nông thằng anh đi tặng ở kia nâng ọc con lùm cha cục bóng nâng lục rù phong đài nâng nhiệt thuật tặng ở kia chân dương chụp nhiệt tất cả rồi nhá cũng ăn một tình yêu cùng lia chụp lia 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 cùng lia chụp lia